Agatiga bionsi, agatiga obonene, agakora gento ki eke? Akagokwera. Ekero agokwera, okaba gento ki eke? Omosibore. Now you have the freedom of choice, either you live or you do what? You perish. The kind of love that the Lord has towards us, no man can have that kind of love. Naye neba amakweri karoo omogambi, ee neba abande baroo bagwanchete bakoretera obo obwanchani bwabo, but the kind of love that the Lord has is past any other person. Upendo ambao Mwenyezi Mungu ako nayo atakana kwamba tutakuwa bamuma neba muma twasire rigu ee abanto mbache batweng'ora lakini upendo ambao Yesu Kristo anao kwetu ni mwingi kuliko upendo wa watu. Kwa hivyo uchaguzi ni wako, uchaguzi ni wako. Wakati uchaguzi utakuwa wako, either you live or you do what? You perish. Naki abateri bande batera iga, onye komete gotera okwo nteresi, abateri bande batera iga, Hakika, hakika nini? Bateri bande bagotera iga. Bateri bande batera iga. Neyamaene ase ense eye, nebakere emechando. E Baba, e Baba, Muumba wa mbingu na kushukuru. E Baba, e Baba, Muumba wa mbingu na kushukuru. Uwepo Uwepo leo naishi tangu utoto unami E Baba. mimi si mwema e Baba, Nilinde. bali nilinde na mwovu. Uwepo Uwepo leo naishi tangu utoto unami E Baba. mimi si mwema e Baba, Nilinde. bali nilinde na mwovu. Hakika Hakika, hakika, natembea mimi ni marehemu. Hakika Hakika, hakika, natembea mimi ni marehemu. Kumbuka, kumbuka, mwanadamu wewe si wa kudumu. Kumbuka, kumbuka, mwanadamu wewe si wa kudumu. Kulia Kulia kwangu ni njaa, Kushoto. kushoto kwangu magonjwa, Na nyuma. na nyuma yangu ni vita, Na mbele. na mbele yangu ajali. Kulia. Kulia kwangu ni njaa, Kushoto. kushoto kwangu magonjwa, Na nyuma. na nyuma yangu ni vita, Na mbele. na mbele yangu ajali. Hakika Hakika, hakika, natembea mimi ni marehemu. Hakika. maandalizi mpendwa. Mauti, mauti haina maandalizi mpendwa, haikatazwi kwa rushwa, haina dawa ya kinga, haichagui wazuri, haichagui wabaya, haikatazwi kwa rushwa, haina dawa ya kinga, haichagui wazuri, haichagui wabaya. Hakika, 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 natembea mimi ni marehemu. Hakika, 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 natembea mimi ni marehemu. Tembea, tembea, ukimwomba Mungu akulinde. Tembea, tembea, ukimwomba Mungu akulinde. Uombe, Usafiripo uombe, Uombe. Maofisini uombe, Uombe. Unapolala uombe, Uombe. Kwa mambo yote uombe, Uombe. Usafiripo uombe, Uombe. Maofisini uombe, Uombe. Unapolala uombe, Uombe. Kwa mambo yote uombe. Hakika, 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 natembea mimi ni marehemu. Hakika, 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 natembea mimi ni marehemu. Uwepo, Uwepo leo naishi, Yunami, tangu utoto unami. E Baba, Mimi si mwema, e Baba, nilinde, bali nilinde na mwovu. Uwepo, Uwepo leo naishi, Yunami, tangu utoto unami. E Baba, Mimi si mwema, e Baba, nilinde, bali nilinde na mwovu. Hakika, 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 natembea mimi ni marehemu. Hakika, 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 natembea mimi ni marehemu. Ya kwamba natembea mimi ni nani? Nifanye nini? Kila wakati mahali natembea nifanye nini? Nikiwa ofisini nifanye nini? Okay, tumulista ingo sawa. Taringo sawa. Ekero mweri ekero china yaye ngonya kurwara are mono. Inki agotebia omorisi? Ne nyomba y'omorande gondo kieke. Ya kwamba wewe si wa kudumu hii duniani. Tunapita. Kwa sababu sisi si wa kudumu, it's either you choose, you live, or you choose, you do what? You perish. Lakini ekiagera Nyasaye Nyasaye abwanchani bwaye bwetaye obwanchani bwenseye. Ndiposa natuambia kutoka kitabu cha Yohana 14 kuanzia fungu lake la 15 kuendelea. Kwa sababu ya upendo Yesu Kristu atarajii sisi kama binadamu tufe. Yesu Kristu ataki sisi binadamu Tuangamie ila anatupatia erikechi nere abwo agotoa omwakenya. Omwakenya oyo ng'aki akore omwakenya oywo? Ehe. Yohana ikomi na inye fungu lake la kumi na tano. Bono komoranyanche, bono ngotwara erikechi. Koratiga erikechi eywo. Komorakonde ki eke? Koranyanche. Nakora gento ki? Iko bono egento egetang'ani, erikechi entang'ani nereri? Okomwancha. Igo bono ekero kwamwanchire, will you perish or you live? Ehe. Ekieni giateba ng'aki? Komorabwate gento ki? Korabwate amachiko aye. Ehe, gochia inse. Bono Yeso Kristo agoteba na ekero orakore ebi bibere, wakati utafanya hayo mambo mawili, ataomba baba yake. Ehe, atafanya nini ile? Ehe. Bono teba iga, Na bono ekero toramwanche, na ekero torabwate amachiko aye, ataomba Babake, ambaye ni Mungu, na atafanya nini? Atatupatia msaidizi. Lakini chifashion chinde tena, I'll give you the advocate. Echinde chiateba na, I'll give you the comforter. Oborangeti boria ecomforter. Egasi yaye ninki? Kweriberera. Eri nario orarare buya. Igo bono natwe ecomforter, yaani natwe omorendi oyorabe amo naintwe. Morendi ki ogochia inse yateba ng'aki? Na bono omorendi nomoika bw'ekeene, ense, ense, nonye baria bagwanchete, mbari ase ense, ense etanyare ntoki eke, ekiagera timorochi. Aya, na bono ekero toramwanche, wakati tutampenda na wakati tutafanya yote ambayo ametuahidi, ekero atoire rikechi eyio, the choice is yours, either you live or you do what? You perish. Ndiposa kitabu cha Isaya, ile Isaya ilisema nini? Isaya eri ng'aki yateba? Tenena ase chiira chia Yeso, Bwere botambe, moterere Omonene bw'emeganda, Tenena ase chiira chiaye, O tenene, tenena ase chiira chi'Omonene. Tenene, tenena ase chiira chiaye. Isaya ikasema aje? Isaya moja fungu lake la 19. Bono komoranche koigwera, komoranche koigwera, komoranche ogonto ki eke? Koigwera. Komoranche, komoranche. Igo nkemineti? Ntebi komoranche nkemineti? Ne Nyasaye nagento gotosorora, komoranche. Igo naganeti osire? Omonto ogosorora igo naganetie osire? Yaya. Bono ngotosorora are, komoranya komoranche mori gento ki eke? Amaya aya gento ki? Ay'ense. Igo nosire? Yaya. Gochia inse y'amagoteba ng'aki? Bono omegoteba, Inche igo aa nagosoroire, naende inse aa nagotena, korende komorange koigwera na komorasarie ekero gwaitire nomworo, inki amatoke one ararie? Namakweri. Igo bono, Yeso ngotosorora are, otoire erikechi, rikechi ki eye? Tokore gento ki eke? Tomoigwere. Ekero toganeti koria gento ki eke? Amaya y'ense. Gochia inse yakora ng'aki? Ehe. Nabo inche Omonene natebe gento ki eke? Koranche, koranche koigwera erikechi eria twamoina aria na kobwata amachiko aye, koranche gokora bo, riorio norie amaya agento ki eke? Ay'ense. So the choice is yours. Ogochora nokwago, either you live or you do what? You perish. Ekwa inchwe ase ogotera. The choice is yours. If you want to live, follow his, his guideline. If you want to perish, follow the earth's guideline and also follow your own your own desire. The choice is yours. Either you live or you perish. It's 12:53 p.m. Umepambwa ajabu mji Yerusalemu, mji Yesu ametuandalia penye furaha na amani. Umepambwa ajabu mji Yerusalemu, mji Yesu ametuandalia penye furaha na amani, tujitahidi tuwe pale. Umepambwa ajabu mji Yerusalemu, mji Yesu ametuandalia penye furaha na amani, tujitahidi tuwe pale. Tukifika mbinguni tutasahau mateso na dhiki za dunia, miili yetu itabadilishwa. itabadilishwa tuwe vijana, vijana wenye nguvu. Vilio, mateso, uchungu havitakuwepo, magonjwa hatutazeeka, ni furaha tele. Tukifika mbinguni tutasahau mateso na dhiki za dunia, miili yetu itabadilishwa tuwe vijana, vijana wenye nguvu. Vilio, mateso, uchungu havitakuwepo, magonjwa hatutazeeka, ni furaha tele. Ya kwamba hiyo mbinguni hatutafanya nini? Tutaseeka na nini hakitakuwa huko? Eh? Ehe, vilio havitakuwa huko na kitu ingine? Ehe, na kitu ingine? Kwa hivyo wewe kama mwanadamu, do you want to be in that place? No no notagete obe ase ensemo eywo, ase enka eywo ase ebinto ebi bitakaiyo, gose nigo orabere ase okorera kore okonene. Ndio kitabu cha Ufunuo 21 fungu lake la nne. Ufunuo 21 fungu lake la nne. Yama goteba ng'aki? Ufunuo 21 fungu lake la nne. Na bono ere natinyekera ririga eh, korwa ase amaiso abo, na bono makweri takonto ki eke takobao nonye nokweumia ekero orachore gento ki eke ekero orachore gokora gento ki eke koigwera. Fungu lake la saba yateba ng'aki nero Ere bono oyorabue omwando, omwando. Abanto mbaro bagoitana ase enchera y'omwando? Eh? Obwense? Inki bagoetana ase enchera y'omwando bwense? Bang'ina. Inki ekogera bagoetana ase enchera y'omwando bwense? Eh? Oh, igo abanto igo morarwe omwando abande. Oh. Fungu lake la saba yateba ng'aki? Oyo orakonto ki eke? Oyo orabue nanyore omwando oyo, ororia oyo bono. Mwando ki oyo? Eh? Bw'obogima naende narokwu ki? Narokwu ng'aki bono naende? Ere nabe omwana one. Igo omwando bw'okorokwa omwana oye, na omwando bw'ogotarokwa omwana oye, mwando ki ore omokong'u aa? Bw'okorokwa ki eke? So the choice is yours, either to be called the child of God or not to be called the child of God. Nyasae abasesenie. Togoroke ase enchera y'ogosaba. Tosabe. Aisha mbinguni Baba yetu, tunasema ni asanti kwa sababu wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Nasema ni asanti kwa sababu kila wakati unatupigania na kuwa pamoja nasi. Umetuelezea yale ambayo tunastahili kuyafanya katika dunia hii. Umetuelezea yale ambayo tunastahili kufanya katika maisha yetu. Naomba ya kwamba uendelee kuwa pamoja nasi. Even if the choice is ours, even if you have given us the freedom of choice, Lord, don't leave us. But give us your Holy Spirit so that you can guide us all through and make us understand what we are supposed to choose. We want to pick all your children. In this family of our elder, Lord, don't leave them. Give them your Holy Spirit so that they can comfort them. Ee abande nabo torache kobaa eng'ora, korende eng'ora yao Yeso Kristo nenene kobua eng'ora yaito. Bono oibwe gochia borokane korwa bono kogenderera, na ekero omoyega bw'omorisia oragenderere mpaka rituko ri'omoerio, obobe bwao bororokane. Na Yeso Kristo tiga abe na goetera ase amakweri 'omogaka oyo, abange bakorore, naende bagosemerie na gokobwatia. Bono obobe bwao tibororokana korwa bono kogenderera, goetera chinguru Yeso Kristo, oyore omobori oito. Amina. Thank you very much our pastor, Pastor Joshua, omopastor oito bw'esukuru yaito secondary ya Muma. Nkomwegokeria tore ekero are ororo, naende twamoa ribaga gotokwanera. Gose bono? Mbuya mono ase eng'encho ya utulivu enene yabeire, mbuya mono ekerage. Totarasoka, abagambi mbare bachire aa, nabo eranyarekane bagosoka, Narore inspector ore aria. Inspector karibu sana. Ekwaya nemaete inspector, naende inspector ngotokwania are, ekero akorire totere ogotera koria inspector atoteretie, nere oroo. Gose bono? Eeh egere oyominto boinuka studio mbuya mono Andrew, ase ogoika, igo oinuke gototeria naye aa, amatera aya togotera nabwo batobekerete ororo, Nabo tokobegokeria na barabwo karibu sana. Igo abagambi baria, tiandete tiandete oyominto Onesi, nonya obwate omochando, nasinyire gotera amo naintwe nabo togosinywa komorangeria ki rende ka abageni baye bachire, nere oramanye ng'a mogeni ki ochire aa, egere ababeke buya. Bono tiga atokwanie naende arente abageni, inspector arwe magega ya abageni abwo, Ekero togotera ogotera koria kwaye, tomaye gosu ko break, moremererie ake. Mbuya omorisia ase ribaga, timbakwana naende nkoira bore, tiambaretera abagambi baminto, abachire kong'eng'ora, erinde batokwanie, egasi ya obogambi nabo oranyore bagoakerwa esimi ng'a amang'ana asarekire bagende bataraetambulisha. Buna morigereretie at least 90 percent ya obisi baikire aa, igo batigareti some 10 percent. Baiche hundred percent. Obwo nobwamate boria tobwate kiofisi. So oyo ominto Chief Sophia na Chief Robert you can come for award erinde morete amagombo aino ase edaika enke. Sophia ne jirani korwa Transmara Nabarora ng'a goika ika. So omoruoti, karibu sana. Mbuya mono omogambi, naende mbamwabo, inche Robert, oibwa okong'onde, aiga moniangu, mama noo arwete aa. Igo nainche ritang'ani, igo naretire amagombo korwa monianku, ase mama arwete aa akagenda, mbuya more? Mwanchire na mama nantomete, iga antigete nde moyo gese igo nantoma, ritang'ani efamiri ya omorisia, tata omwabo omogambi, poleni sana. Omonto omino gasirire omoibori gasirire, eye nabo buna pastor ateba nabo togotenena pole, lakini mono riote riria Nyasaye iga ararigwenie. Igo ase chingaki echi omogambi, ngwachete nka aria ogateba pole, na inche rero nache nagotebi pole. Ekenene nokorema na goitaba, nekemo goika tokore, itaba buna omogaka okorire ki? Kogoitaba, nabaria bagwetanaine nonya na abachokoro b'omogaka oria bakogwena. Igo omogambi pore, amakweri aro naro. Omogambi otwarire oboamate obuya, obuya pi, korwa moiso onde igoro, naende ngocha tore gocha twensi, ase eng'encho abwate oboamate obuya arari, na eserekari aria ase tokobera. Boigo, ile ure urafiki ametengeneza na baba yake, tuko na jirani hapa ambaye ni rafiki wangu na ni rafiki wa familia, igo omogambi pole sana. Mbuya mono omorwoti, acha nimlete ndugu yetu ambaye ni Chief Sophia wa Olontare sub location pia atusalimie na alete rambirambi zake. Habari zenu wote. Nani ana wa, nafikiri mnanijua wote, sio wote? Okay, basi mimi naitwa Francis Sopia, jirani hapa tu ya Chief Onesimus, na mimi ni jirani tu ya hapa kutoka hapa mpaka huko juu. Nafikiri watu wananijua. Sasa kama mnijui, basi nimesema jina. Mimi ni mtu ya jirani hapa. Pia mimi ni familia ya baba yetu Keunde. E, baba Keunde alikuwa rafiki ya baba yangu tangu zamani. Nilikuwa mdogo, nilikuwa najua tu Keunde walikuwa wanatembea na baba. Tuko na Nehemia huko pale, tuko na kina Ngeresa pande hii, kina Oino, hao wote waka hapa. Ilikuwa marafiki ya mababa zetu Ole Sopia, Ole Mbiti, Ole Kortom hapa karibu. Nafikiri Nehemia akiongea akipata nafasi atataja hizo wazee ambayo walikuwa rika yao pamoja na kina Ngeresa hapa. Sasa sisi tulikuja hapa kuomboleza baba yetu. Mimi nilikuwa nimesikia wakati alikuwa hospitali, wakati nilikuwa nimepigia chief akaniambia ako Kisii anashughulika na baba. Baadaye nikakuja kusikia ametuacha. Nikasema poleni, hii area ya Muma sub location na hii location yote ambaye tumepata msiba. Hata sisi kutoka ng'ambo ile kwa sababu ni jirani, pia sisi tunaombeleza baba yetu kwa sababu alikuwa ni mtu mzuri, alituguide kwa vitu mingi sana. Tulikasema wacha tu kabla siku ya mazishi, wacha tuende leo. Hatukupigia chief simu, tulikuja tu ghafla. Wacha sisi tukuje tujumuike na familia pamoja, tukisema pole, poleni sana, poleni kabisa, tuko pamoja mpaka siku yake ya kupumzisha, tutakuwa pamoja mpaka wakati huo. Tunasema tu poleni, tuko pamoja. Nasema poleni jirani, poleni sana, asante. Asante chief. Munyoreterire na ngobekirwe gosi bado no arenge igo no obwa matumboro tigandete omwarimu oito bwekwaya oyo egeria omorisi agotera baka omwerio omwarimu bwa omwerio omwegeria amatera nere ekero aigwete amang'ana aya taigenetie na bakumetie, lakini ende utakuja na hiyo timu yako yote korwa ari Nyamiobo. Yana ndemba kwa ni happy Sabbath. Happy day. Nonye torase amatanga. Biyamore. Happy New Year. Walitore moyo na botoko kwana ni ase ng'encho ng'a morisi erega ikire gotang'ana namanyete kende gionsi. Ntubona abatore moyo nintomaete ng'a naintwe emambia eyemo rituko erimo eri totamanyeti ntokare gento kieke. Na intwe ntorare ko amatanga ago gose okorara kwago nokwa ng'encho ki korabaye. Abanto banga buna abaiga bachire korera omorisia. Aye mbache ase amatanga ago, igo ng'a naye nabo okonya kweboria, tonye korosia chinchera chiaito, ekero torochaine, tore moyo, ase chingaki buna echi iga, omosunte gose obotuko botarakora gento kieke, botaracha. Na intwe ekero twaigwete, nabo twebete na amagomba amanene, nabo twarenge ekanisa, twateba ng'a etaraera, na intwe tiga toche iga tochumuike na efamilia, na ekanisa at large, na intwe torete amagomba aito, buna Nyamiobo ekanisa, buna abasani bomorisi, naende abasani bekwaya ya muma. Tumanyete ng'a twakora bobe. Serieta Wilson Ogega, nonde oyomo base ekwaya ya Nyamiobo. Mbuya mono. Wasafiri wa mbinguni na wazalimu nyote hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Abare moti abakorega. Muntu takore byeka no mwako orarire. Mbuya more. Pole sana. Okoiga no gwakwa okonene ase ogosiria omorisi bw'ekanisa. Ento last year ntwasiritie omorisi bw'ekanisa yaito. Kwanza babere. Babere. Tukaba no goichana okonene. Oko no gwakwa okonene. Te Nyasaye oyokoremia abana baye nere akore gento kieke abaremie. Omorisi antwagachire ekanisa rogoro iga, omorisi agatwariganire smart sana. Omorisi konya twamanyane nere, omorisi konyora omwalimu omwegeria otero, bono twamaete ng'aki na totanya gocha, omorisi bono obere tigaegeri nonye ekwaya nonye nere, because bono konya obeire. Lakini rende ekero ching'aki chiaye chiaikire, nabo togwancherana ng'aki omorisi tiakore gento kieke, tigatimoke. Amariko ngototebia aria ng'aki, ng'a mbasesenirie, abagokororireria eria, korwa bono abakorete gento ki? Bamwegente omonene. Omorisi ntomaete ng'a namwegente omonene, omorisi tari ng'a akwete, omorisi yaraire. Etaeka rituko omonene arairane, namorangeria aboke, erinde tororane mono ere. Ntogoteba amina, ase amarieta ngoroku Michael Misati, korwa Korwa Ogembo ase ekwaya ekorokwa ng'a Nyamiobo. Mosesenigwe. Abana ba Nyasaye mbuya more? Happy Sabbath. Happy New Year. Kwanza tiga ntebe pole sana ase omogaka David Keunde korara kwaye. Efamiri eye omogaka Keunde igo mbamaete goetera ase Andrew, Andrew is my nephew. Ekere batagete gotera last year part one eh, eset piece mpaka eunion Andrew ang'akerete ng'a nkogotoma ande ango mpaka mpaka ase nkamoboria araria abwo, ng'a muma muma ng'ai ere gosinya, ng'a iga ere gochinya maiya kai, lakini ase eng'encho ya amasikani ane nkora nkorakora tore nabarabwo egasi, ngacha. In fact akaa omochifu enamba yane, chifu akang'akera, so tokapanga to ngacha. Ngacha na abamura bande babere batato, tokaegera, nabo twegerete togatera mpaka eunion. Igo this family, igo onyorete ekebungo egetang'ani, ekero naigete ekanisa eye ekebungo nanyorete omogaka keunde agote akwegerie, ntakiebe. Ekero akwanete ekanisa ng'a ekebu ng'a ekebe obomwenu bobwekanirie ekebe kia oborogi. Korwa erio nkamanya ng'a bono omonto gagonchiesa nakamotebia ng'a omanyete obomwenu obo bwekanirie oborogi. Naba nabaga nabatebete ng'a obomwenu bobwekanirie ekebe kia obo kia oborogi, gekananta obongo bwane. Bono buna ekero nkwegeria ekwaya ekero nararire omonto ange achaire komwena nkomanya ng'a omanyete mborogi obomwenu obu. Obwekaine oborogi, bono omonto oirana omonto oirana kawaida. Number one, ekwaya ya muma tiga mbakere ng'a mbuya mono sana. Ekero twabarangeretie gocha ekanisa yaito Nyamiobo, omwachete 90%, in fact 100%. Ntobarikereti rirube, lakini mwatebete ng'a inwe na abasani, ngocha tore, naende mogacha. Egento gioka motakorete, moete timwone, moete tibwone. Lakini naroche ekero omodriver ekobagasana, nkarora ng'a nchera ende teiyo, tiga mogende. Korende ase eng'encho ya obosani boria obokoro, Nyasaye nabange rituko erimo, intwe ntokobeba, ntokobeba ekeene, Nyamiobo church choir tekobeba. Inwe na abasani abaya, omogaka Keunde na omosani one, ochifu na omosani one, nonya na ekero naroche ase whatsapp, omonto omotang'ani nakwanete nere naye Andrew. Ntwabwate ecrusade aria ogemo ngatebia Andrew ng'a nomaete omogaka David orarire, Andrew agantebia ng'a namanyete. Nocha ogende ogantebia ng'a nkobanga ande. On Thursday nabo barenge bwone, nabo barenge na Frank iga eh, nabo barenge bwone babwate goshoot ekwaya, naende tokaborani nere ng'a iga ng'aki muma agantebia yaya nabo mbaise kogenda, nainche nkamotebia bori sabato nabo ndaise goika oo. Ting'akereti chief simi, korende through a message ase nkorika ase whatsapp nkagete ng'a ngochirora bare. Igo twaenda ekanisa mpaka chinsa isano. Ntobwate omorisia omopastor omoyia twaetwe korwa Nyangoso okorokwa Paul Omiti. Ere nari rituko riaye arenge koripoti ase edistrict yaito naende ochakire ekanisa yaito. Twarora ng'a tiga togende at least tomanyane nere, eintroduce ekero akorire, intwe tomanye gocha. Nabo natebia ekanisa ng'a muma togocha ase omogaka Keundu orarire, mbateba togoika aa tobatebie pole enene sana. Thursday ekero twang'ina ekwaya training chinsa saa kumi na mbili chia mambia, ntwakwanete igoro ya omogaka na barabwo bagateba ng'a keranyarekane rituko eri ria okomoenia ekwaya yonsi ya Nyamiobo nabo torachiche iga iga egere tobabwatesie. Finally, I could I could wish that obosani obo bwaito nonye omogaka orarire. Chief is a, is a very great friend, na efamily yaye Bahati na aba babo Dorika, ng'ai Dorika are bono? Dorika rero nache ekanisa gose arosa? Oo pole. Abasani aba bonsi pi ba ekanisa eye ya muma, in fact omogaka nare okorokwa Charles Onchomba. Charles Onchomba namaete omong'ina, ekiagera ekero omong'ina agocha aa nobo arenge na omogaka Keunde. Namotebetie ngocha narenge aa, lakini egari yaye egacha ega break, so nkagete nere ntoche toche nere, atebie efamiri eye pole. Tiga ntebe Nyasaye abaseseni, Nyasaye abae obuya bwaye, Nyasaye abaagate ase engaki eye ya obokong'u, na emeroberi ende yonsi ero chief, I promise you that will assist. Nabo togokonyana, egere mpaka omogaka anyore a decent burial. Naende buna oyominto ateba ng'a oria okorara korwa bono omwegenete Kristo, tari ng'a ara akwete. Omanyete abanto mbare babwate chifu, tomaeti abanto babwate etabia embe ense eye. They don't care. Ekero narenge ense ya Mozambique, nakoreirwe, nakoreirwe mosororo, omomura oyomo narenge omoibi sana, omoibi. Bono ekenyoro gekabanga ng'a bamobwate bamoite, eripoti ekamoikera ng'a ngoitwa agochia, ase eng'encho ya oboibi bwaye. Ogochia goeta okora akamosangererekano akamanya ng'a nere okogambwa, akamenta espeed, agatama ekero atama na abanto baria bakamochaka komominyokia, agaika ase rimoringa amonde toiyo iga nkagerete onye na oyio ore maate abwo. Ekero abanyora akarina pupupupu oroche moringa buna okang'ana bwaira, lakini ase eng'encho ye chimbaa akanyara korina omoringa moria. Onye ndiria arenge kawaida arenge korina moringa moria, baria bagoika ng'a ng'a inse asireire inse aa, inse asireire, bono ng'aki rigereria ringo bachia korigereria ng'a ooria, bateba morarina morente, bagachia gotema abamura korina, bagasinywa. Oyomo agateba ng'aki inki tokonya gochandekera, nimbwate epower ase onka, tiga nchindete to- to- toiyerie omo omote oyio. Omoibi kare igoro aria, akanya goteba ng'a gaki Nyasaye gokondusia, igo nkobatiswa naende omo omogaka bwa ekanisa. Ekeene epower ase egacha, Nyasaye kumboigure ama amasabo yomo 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 yomoibi oria, akamanya goetia ege eng'aki engabi, engabi ekaminyoka egaeta iga abwo. Baria bonsi bateneine ba batagete gwokia epawaso bachi kora engabi, epawaso na enyama ngento ki kia maana. Bakaruta epawaso iga abwo bagachaka kominyokia enga, omoibi oria ochia korora onde taiyo nse aria, agaika. Ekero epawasi nere akagenda chiatua ibere iga, akarengereria ng'a epawasi eye, epawasi eye ntachi koibera onde yarentwa mpaka aa. Naende nkamanya naende akanyeboria naende agata agata. Iga etabia ya omonto onye konarete koba omokristo omosigete Nyasaye, eyio na etabia yaye ere bo. Onye komaete omonto etabia yaye nokonya kogonganisha, eyio na etabia. Lakini omogaka keunde intwe buna intwe abanyamiobo, na inche omoyio buna Kennedy, igo momaete ng'a nomogaka omwanchete Kristo. Eyio nere etabia yaye. Chibwate ng'a nomo inspector, eyo naye omo ins chief inspector natige egasi. Mbuya mono inspector naritaya lakini bado noare ekwaya. Tintagete koba omotambe ase eng'encho nekanisa yagendererete lakini naro omosani o tata. Bakora egasi nere bomanye agatumire sana sana komoirera abanto, oyominto ombogo, nakorora, omogaka onchiekwa, naye nakorora, tokwane erimo rioka, nimaete nomaete koyachachani, lakini ase eng'encho ya eprogram ya ekanisa, kwana erimo erimo, abwo nabwo abageni boka ndaikere agwo, erinde abande mbaretwe chinsa chiabo, monyanchere igo. Omogambi, mbuya mono ase okonyora ribaga, na inche ase amarieta ngorokia Jackson Ombogo na Obwongoro. Omogaka oyo orarire David, na omonto obwate amaseko sana, naende ekero nanyorete obokong'u omwana ankwerete bwa university, na omogaka ondemeti mono, oyatometwe akareta chibesa chi'omochango, mpaka nchinyorete omotwe one ime. Naende ekero narenge gokora egasi y'omwaka oyo, inche narenge koramoirera abanto koburukana na gokora egasi ya mogondo, na omogaka orenge gocha ombori na ombogo oire engo oroche tokobaa, namotebia igo okoigena nkwarenge oo. Ekero anachete emesie yarenge egoti igoro aria, egasinya ase omokoro okare igoro ang'e na ekerubo egekenye egekenyoru igoro aria. Agantebia, Bono ombogo ninchu, konya kore omokonyi nkora ki? Nkonyera. Togasomba emesi korwa igoro aria amatuko abere, etinga yaye emenyete bomanyi, o Joseph Ngoshoi, alafu na omomura ore nkonyagendia ore nkorokwa Choge, omosigisi omomura oye narikwe obocheswi nkagerera bochie soon, tari bo? Bono, omwana oyo, oyio ore omogambi oito, Ekero tata omwabo arenge ondemo mpaka aria mwino ase tokoroka Ntuga second primary. Nere orenge gocha ontebie nomogondo oria tata agotebia noroe. Ekero naigwete David agoeta na inche tinyigweti mobere buya, enarera, nasiririe omosani bw'eng'encho ase enka eye. Naende egento arenge gontebia nabere ime ya Kristo, kere edistrict ya Muniango yaruetwe, nabo nkogenda Muniango rero. Kere edistrict ya Kenunchi yaruetwe, nonye namonyorete lakini agantebia nombogo obogotu bwachire naende inde omoroso. Ekero naigwete norwarire, naakerete oyo nkamobuna naki bono omwaka agenderete, agantebia naye nabo aigwete lakini ngochenchia are, enchera ya okoiremia abasacha. So, nasirire omosani bwa enka eye lakini rende obosani obo obobe buna onde nere akwanire aa, omogambi tobe amo naye, egasi yaye ebe boronge, naende obwate chimbaratero chia omogaka. Asante. Omogambi pole na mbuya ase ogototambua. Na inche nkwanie omosangererekano ochire korera omorisia ominto. Baria bachete b'omwobo, inche nomonyene orogongo oro. Enkoroku Joseph Onchiaku Senior, aa naye nabera muma inkabe omogaka akamanya gontusia nkagenda Kenunchi, buna monyene roche aria. Omogaka oyo otimokire omorisia ominto ekero are Nyamira ya ofisi. Obisa, Kemunto nabo agocha goteba ng'a oino one, oino one, bono kare emeremo ya esirikari yaye eraicha, nere agatobwatisia bono oborai bwa ekanisa. Twabeirwe abarisia ba Muma district. Bono nachete nkabora ng'a nimbwate amagoro, omorandi ondoro, ntamboke bwokoti ncharoke, ng'ike aoche oromu ncharoke, Ekero ngotengeria nimbwate esobe ya nkorobo, ondore nario arure nyabine. Toa narinde omorisia omotang'ani kenunchi. Ondore agateba ng'a naigure. Ekero agenda aiche aa ekenyoro ntwabwate amatanga agantebia ng'a rangeria amo nabaria bao. Nkabarangeria nkabaira ensemo. Agantebia omogaka egento antomete nakerentire. Amaene ng'a etisiti antomete narentire. Bono abamuniaki tosinyaine na abanyabiasara abanyamoyo abarisia batimokire, bamboria omorisia, omonto nare okoegwa edisigiti, omonto oyomo ekanisa, ng'aki gwakorete? Nkabatebia, Inche Nyasae nasabete ngatoma omogaka oria mwakorete obobe korwa nyamondo distrikiti, akang'a edistrikiti. Bono edistrikiti eyio yabiare chikanisa inye, naende yabeire bono edistrikiti. Keunde tiga atimoke, takweti. Nacha kararwara achagete korwa amagoro, nkaigwa nainche tindi buya ne ribebe rinde. Ngasonsogeria iga emambia, baba Esther, nkanyora nabare agwo, taraboka, ande yakoganya ense araba aye komanya gocha, agacha. So kagosoria ngachia korwa ang'e saa sita, gochia bwane Kenunchi. Bono amagoro ayio gati aa iga rende nainche nabeire riroto tindi gosoka, Inachete konyora ng'a ai, omorisia omino yare ri bobe bosonga, ng'ai amagoro aye nachiete nkobatorera, ng'a yayende ekiage nkeri buya, ka, ekiage rende nakio ogosambora ebituma obeke ekerabochoka, norache orie ebituma ebio amagena tari kori korwa inse. Bono rituko erimo okirete, ngocha koigwa ng'a oo omorisia okure chibuchi gose are ense eye, ka inki, omorisia omino okure. Aria sinde, endugu yane mauti bwarori. Naritaya korwa emeremo. Aye ebinyororia tosangete ebinyororia bikotukwana na kwane nebimo. Omong'ina oye agachia igoro nere korora omwana omwabo ore okore university omwana omoiseke omwabo, bagachia rende nere orere abana baye aa. Ekero agenda ogoika aria, buna aikaransete obotuko bogakia amagoro akabimba, agatebia abana aria ase agende korara abana baye barore ng'a nabimbire amagoro, okoretwa agwo nyagitari eyio enene y'ense eye. Bagachia gochekia, bagateba, Genda mambia oiche. Riria agenda ase agochia korara ase abana, agasinya naende oyo. Bakabeka echabi ng'a tiga arare, tomokague. Aa, ake iga abana bare igo esiminga eye gokure. Bono oyo bagochia gokura nkoboria omong'ina abanto bagokura irongo aba bagokura kaipa ara omonto akwa. Omong'ina ogotebi omosacha nere ogosoka, yaya obokendu tingosoka abwo nabwo nabwo ase nyigwere. Omong'ina okonyigwera ogoteba aba bagokura omauti. Konya omoremi tore komiti ntware aterire ng'a enyomba eyio omong'ina omino oyo narwaete. Ngotura-tura abana ba Nyasaye ngoika oo, nkonyora chiria chinsa isano naria eripoti yacha, bachia korarenge korarangerania ng'a tintura abanto toranyore richibu. Ngoika oo togokurania omong'ina oyio ogosira. Bono gaki omobisa, omogambi, nabo nacha emambia, bono ebinyoro tosinye na abageni bagocha nabwo tosangete aria isiko. Rero naminchoka ng'a yaya ntwamobisete, Oyogocha tiga banye gokurania agwo nere agende bwoye, ekiagera naiche abana ba Nyasae. Pore omogambi, ekiagera omogaka oyo twasegetana ase ogosomia abana, bono kwetire oyio narenge omogambi, naye amanyinga agosiarokeire orende emeremo, na orende emeremo ya Nyasae. Mbuya mono. Egetabu kia Egetabu nkere gegoteba mochakano ng'aki abanto ebatongetwe naende basoe ase riroba bakwe. Isato ikomi na kianda. Bono nabo babe koirana bare ase baruete, gochia terachekia abang'ina, abang'ina mbaruete bokioni, onye tari ense yakanyeka twabwate amang'ana ya Nyasaye. Ekero kwamochire ogosunda-sundwa iga, kwasera gochia seino ngachia koyia embori. Bono Naintwe abasacha na abakungu, Nyasae otebire ng'a namorerane seino, bono natokorerane seito abasacha na abakungu, riroba ama. Nyasae natobokie. Mbuya mono. Mbuya mono. Omoerio omoerio pi, abanafunzi mbare bacha baye gosoma muma ekero omogaka arenge omochairman bwe eboard, kuja muonekane tu, moseme jambo moja ekoera mokomanywa, ase eng'encho mwarware. Mwateba ng'a omogaka oye ekero aye ngomochia mbuya abarendete, so inchuo nainwe. Happy Sabbath. Happy day. Barenge bare nomogoko. Tari mang'ana kore morembe tokoreti ki? Toiyo. Mbarenge bang'inyorete? Mbake sana. Abande mbare bachete moisonde. Korwa twareta aa, twakora emiaka nane. Igo nairana iga iga baada ya miaka ngapi? Miaka nane. Ankorokwa Dominic Mokua, seito ere Nyakoiba. Naende omosani bwe family eye, besides koba omwanafunsi bwe esukuru eye Rura. I remember mzee natosirete sana ekero twatagete kogora ePA system ya esukuru. Inche amo na omomura oyo oteneine aa, nintwe twachagete eproject eywo. Atenenete ekanisa amo aria akabatebia ng'a abana aba nabaito tiga tokore ki? Tiga tobasire. And to be honest, mulisimama na sisi na tunashukuru na ndo maana tuko hapa. Ase family ntebe pole. Nabo are akong'u goitaba but we are forced to accept. Ekiagera inche nende tekoreti ki? Obwo nabwo obomenyo bweka twatigaire. Igo tona kwerorera ebi'ense eye. Keundo was very smart, a very intelligent man. But bono iga ng'ai are? Tari enkendo, nki rende okwerorera aye ore moyo? Kore moyo, korera abanto amaya. Ekero oragende, mbatigare bagokora ki? Igo nki ntagete gotebia Onesi? Your father was very smart, naye gwatigaire. Be a good example to your family and the entire community. Serve your people with honesty. Igo toire abanto aba chimbi omoono. Bono erieta gwatigaire okwerorera neriang'o? Tari eria tata omwabo? Yes. Tari gokuoma ninde, nkogotebia inde omogaka. Gaki bono ase inche nkomotebia buna omwana omwabo, because I love him. Ko narwete omorwe omanyete nabo nkomoakera esimi, o respond, he's very positive, more so when it comes amang'ana ya ekanisa. Naintwe Nyasaye natokonyete ntochieti to totugute oboroso, noo tore ekanisa. Ne chikwachi nare gotera tari ng'a nintigete, ngokora nde. Andrew can testify noo are iga aria. Ekero narwete esukuru nere iga ambwatete okoboko tachieti gontiga. So tunashukuru Mungu, ti Nyasaye abakonye, abarende. Naende abae afya ere engiya. Nabatakeire omwaka omuya bw'omorembe na ebisio. Nyasae abe nainwe. Gokwania mbuya more. Haleluya. Eh, ase amarieta nkorokwa Joram, tata akorokwa Mount Francis. I think aban- abange babo mbamomanyete. Bono inche ngoteba pore ase efamily, pore ase omosani oria one okorokwa Edwin, ata sijamuona hapa. Twakwanete nere ekero narenge egasi agantebia tata narwarete agantebia nyagetari are nkamotebia pole, bono twabangete ebinto twabangete lakini ekero narwa egasi ngacha esabato nkaigwa osiriri tata omwabo, bono yabetereria ng'iche, na omosae oria ase eng'encho nkoirana gochia egasi, inche moe pole ase eng'encho ekero omoyega orabe tinkobera ororo. Bono inche nare kobatebia pole ase efamiri. Honest, pole sana, noo tore amo, nashukuru sana, mbuya mono. Tiga ntigere agwo, abwo nabo naika koratambua, abande mbaretwe ase chingaki chiabo. Thank you so much Morisi. Ase eng'encho konya twakorire oborandi, yarenge gati gati ya obora ya lunch break, na promise ekwaya ntogotera ogotera koria to break, inchu na omonu na acapella, inspector inchu, aba abasani baria baito inchu, gotera koria twatete combine na nyamiobo, abasani baito mbakomaete, togotera iga, egere tosabe to break for lunch naende toirane bwango. Ninaye rafiki mwema, ninaye rafiki mwema, huyu Yesu ni rafiki, nina rafiki mwema, ninaye rafiki mwema, ninaye rafiki mwema, huyu Yesu ni rafiki, nina rafiki mwema. Yesu alinifia nipate kuwa wokovu, vilivyo ule uzima, uzima wa milele. Yesu alinifia nipate kuwa wokovu, vilivyo ule uzima, uzima wa milele. Ninaye mkombozi wangu, ninaye mkombozi wangu, Yesu ni mkombozi, nina mkombozi wangu. Ninaye mkombozi wangu, ninaye mkombozi wangu. Huyu Yesu ni mkombozi, nina mkombozi wangu. Yesu alinifia nipate kuwa wokovu, nirithi ule uzima, uzima wa milele. Yesu alinifia nipate kuwa wokovu, nirithi ule uzima, uzima wa milele. Ninaye mfariji mwema, ninaye mfariji mwema. Huyu Yesu ni mfariji, nina mfariji mwema. Ninaye mfariji mwema, ninaye mfariji mwema. Huyu Yesu ni mfariji, nina mfariji mwema. Yesu alinifia nipate kuwa wokovu, nirithi ule uzima, uzima wa milele. Yesu alinifia nipate kuwa wokovu, nirithi ule uzima, uzima wa milele. Yesu alinifia nipate kuwa wokovu, nirithi ule uzima, uzima wa milele. Yesu alinifia nipate kuwa wokovu, nirithi ule uzima, uzima wa milele. Amen. Inspector mbuya mono tokogokete ase eng'encho ya mang'ana aya amaya. Inspector ekero are gocha abanto omanyete nonya ore iga ekanyete omonto okorire emeremo ya eserikali igwete are kogenda mpaka chinse chiria akwana amenyenyekea sana na omonto ogoteria ekwaya yabo nyamioba aria nere nabo ekeeti igo ekero atoteretie oyominto Andrew atomoete nabo twamogokerete. Teri emeremo emiya are gokora moroche bono mbuya mono inspector nkaete ng'a mogaso no karaba agake omogaso no omone gose tabore taibo karatoberesia iga omogaso no omonene embura teiyo buna twachete kanga twachete bwo omo driver oria na embura are gotama bono agatebi ng'a chora ekemo buna omorandi arandi chora gento ki aita mbatige gose mbaire nki kwagochora inspector okoirwa kiagera abande mbabe banyoretwe bagatumia chibesa chitang'ana chibesa batigarete magega na egari igo ntoinyorete ekiagerete ntwachanka bwo bono Nyasaye atigaseni kiria tosabe tobureke ase eng'encho ya ranchi omorisia mbuya mono nakorora nari gokwebara ki namang'e eprogram gaso na engare sini agosaba ribaga ng'a ntokomanyana baragende tokomoa ribaga tokwani egere tosabe sini akwana nabo tanyo mbuya mono pole. Mbuya mono mbuya mono nainche ase eng'encho ya ribaga igo nasaba tokomanya ng'aki ense egoka egokia naki nasaba nainche nkwane iga naye abanto bamanya ng'aki ng'aki tore igaa. Ritang'ani mbuya mono ase engencho mwakora Esabato igaa, Nyasae abasesenie. Abageni baria mora, inche Johnson Moseti, na oyomo kong'ande, ekanisa eye nere eyane eya muma ngwetogeria, Nonya nabe emiaka eye ere emenge nomorisia David, totaraba na omorisia David, omorisia keundo omogaka omokoro, nere obete okong'ambokeria engaki eye iga. Iga abana ba Nyasaye riria nabakwanie ango mbuya more iga? Mbuya mono sana. Nabo nkorengereria abarisia ba muma moroche ng'a omorisia oyo tana goika buya igo, naki ang'a nkwane bwango iga gose more ase abanto abange. Aria kenori omanyete ntwasire omosiriki. Omosiriki oyio iga are ominto kenori. Ewiki engima intwe tore bwoye, oche konyora ng'a ribaga nchiche nsa, bono omosiriki nere twatindegete moiso onde, aria monianku ng'umbu. Igo okonyora na iga are ecousin yane naende omosiriki oito. Oyio nabo airire time, igo nachete aria rituko ritang'ani, eyio ne engasi enkong'u yarenge. Naende bono onye twamokoete mwezi jumatano, bono ng'a yaya aramisi toche aiga mambia, buna igoro chuma toche aa, torarora nabo abesita tokwane amo nabarabwo. Naende naro, naende mwaigwete ayabete kenori, naende mwanyaigwete naro, naro omomura nere omuya kabisa, omwana omuya ogokora empesa, nere akanywa eriogo, nere agakwa. Oroche noru kenori otiire gocha aa, otige amang'ana barobwo. Nenyarekane. Bono naro ng'a yaya, mpaka amigererie nyore abanto bare ase ekanisa, ekanisa yaito, abe ekwaya iga ekare nyabine. Ase ebanisi nyamweya komoa okwae okwaeri, intwe twarenge nkari. Ekero narenge nkari bake nkoyaoyaoyia bwango iga mbirabe eria buna esuguri bwango bwango, naende ndaikere abanto baye mbamuma. Onye ntaoyaoyia naye nkobaikera. Tintageti gokwana amange. David tintageti gokwana tintageti gokwana David ng'a nomosani, inche yaya. Nkwana David omosani omwana one o Nyasaye nkwane omosani, David nomosani one are? Yaya, David nomwana one chinsemo chionsi. Naende David nomogisangio. Ekero togokora chinyangi chiaito echi chi'ekegora, omanyete tari chiao chi'ekegora chiachete chiarera echi bagokora bakomacha, intwe twarenge korigia omoimai, mwaba abana iga, mwarikirwe enyangi mwakora gento ki eke? Mwakora. Tebiti ninche motenenete korwa Nyangweta, mwaka sabini na sita. Igo bono moigwete ng'a tindi oyo tebiti ime mono. Tingokwana amang'ana, na inche ngatenenerwa nomoige, nkanywa omoige, naende ngatenenerwa nomoige. Bono omanyete abande bakristo mbarenge bange, mbarenge. Nyasaye tiga atokonye. Omorisia iga atimoka, omorisia iga abotimoka ase emeremo eye ere emiya. Twachire aa twaroranire, omorisia orwarire amatuko amatambe lakini Nyasaye omotimokirie. Nki naye ngokwana? Tobe abaremu, tobe abaremu. Eki nakio keratokonye ase chingaki echi iga. Obuya bwa David tobokwane tinkonyara kobokwana. Moroche buna mbegete enegiti eye na ekoti eye iga, moroche ng'isi ng'isokete iga, oyo David ng'isokete. Akakwana amang'ana amaya ase enka yane agasimeka chinsiaga, chinsiaga echio nachio chikona koria, igo igo mbobe moroche. Chinsiaga chia David nachio chigokora gento ki eke? Nachio okoria. Igo mwaigure ekegusii? Onye atasimete chinsiaga chiria ganga ninde buna ande iga. Inche emia omwa mambia omo chidaika emerongo ebere na ibere chigoika, nkore emiaka etano omong'ina tari aro, lakini inde ne chinsiaga buya, moche mobende. Abana moraa, simeka chinsiaga chie chisemi. Naki inche nasimegete nkaria, abana baria bane abamura baria moroche, bambegete buya. Nigo okagera ng'a timbwati omong'ina, buna ngotara nde ne chinguru igaa, tindi ne chinguru. Eki nakio keratokonye gioka, omogambi, twakoire okoboko, kora emeremo, Nyasae abarende, Nyasae abasesenie, Nyasae abakonye. Tingotwara amange Nyasae tiga abasesenie, ekwaya yaito yagenda aria onye konya chinsa ngokora rende ki? Ngocha ere. Morisia Job. Emeremo eye nemekong'u, twasoma egetabu ekemo ng'aki ntonya korusania ebigocha, eh, ntorusanie ebigocha, ebigocha igo biragere ekanisa ekore gento ki eke? Egwe. Totenene boronge onye omorai obekwe nabe omwana mokore gento ki eke? Bono omorisia orure oo, naende abande mbareo. Bono keunde karuete onde twai ntogoigetie ekanisa iga iga, emiaka eye twabeire togoetogeria naintwe buna Nyasaye agotogotia, togoetogeria. Egento naye nkobatebia iga, Nyasaye tiga atokonye. Namanye ekanisa eye iga abana babekirwe abarisia na abake, bare abake sana, mono abake. Lakini Nyasaye nakore ogwancha kwa ogwancha kwaye. Na inche igo natenena aiga naigure buya nabanyorire, na inche nakwanire eng'ana eye, ya narokire mo narokire korwa ase obuya bwane buna bwarenge. Ominto Esther, remereria, remereria. Na totebie Onesi ng'a remereria, Onesi takoremereria kobua Esita. Esita nere obwate riana ee Onesi noyoye, lakini takoremereria goika kobua ng'o? Kobua Esita. Nyasaye tiga abaseseni, tinkwana amange, nagokigwe ase okobara. Chobu, Nyasaye abaseseni. Eh, takwaneti, abagocha gotoa ng'aki bono bandora lakini senior twabuga ng'a mogaso nao ora eh, nokwane. Yes, bo eprogram ya mogaso iga era toratware oe ekebungo ase eges egeke egesinini, amatera naro akoete ki? Are amange, na abageni baria barache bagotambuga buna twatambuga baria, bono omwalimu Nehemia naye iga aria, mogaso nabo toratwe ensi. Omwalimu, buna tore iga, notokwanere mang'ana make ase eng'encho enchara yarire aba abaminto aba. Tiga tosabe egere to break for lunch, toirane bwango ase eng'encho y'omoroberio omogaso. Tosabe, Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, ndio jina lako ambaye unatukika, ulieko, utakayekuwa na uliyekuwa. Jina lako litukuzwe milele na hata milele, kwa sababu wewe ni mweza. Umbali huu Mungu wetu ni wewe, ni Ebeneza Mungu, kwa sababu umetulete hadi hapa. Maisha ya mwenzetu ambaye tunaendelea kuongea mazuri aliyotenda, ulikuwa pamoja naye na hivi sasa amepumzika. Tulikuwa hapa katika ibada, tumehubiriwa na mtumishi wako Mungu wetu neno kuu ambalo lililokuwa linanena kwamba tuwe wasikivu ili tuishi. Mungu wetu ni asante kwa sababu kila mmoja amenakili haya katika nyoyo yake, na tunapofumkana kwa sababu ya maakuli ya mchana, uwe pamoja nasi, uturudishe hati mahala hapa tena, tuendelee na ibada siku nzima. Ni ombi letu, tumeomba kwamba utakuwa pamoja nasi, hata wale wageni ambao walikuja hapa watasafiri kurudi, tunaweka katika mikononi mwako. Asante kwa sababu utatenda, ni katika jina safi la aliye mwana na mkombozi wetu, amen. Tetomioke bwanga ase chilanchi then toiche togenderie program ya mogaso ya mono bari batebigwa ekwaya motigare ase nini esecond ekwaya esecond na deaconate council esecond tari kende mogo tokora kenene ka abana bakona gosoka please please edina genda gochi deaconate aba deaconess genda gochia ase edina are tokore bwango ekwaya te inchu gochia ase ekegutu iga abwo siaiga ase baborosi bare emanga igo chigroup echi ibere kora bwango Abang'ina, maega y'ekegutu aa, soka gochia iga enchera ene yaigorwa, soka gochia rogoro aa. Abang'ina, Women Ministry, Esther arure gokanyocheita moino, esa gochia iga ekiagera mobande ekiaya ino Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa kumi tu sitauharibu mji huo. Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa kumi tu sitauharibu mji huo. Utawezaje haribu wenye haki pamoja nao waovu? Je, wakiwapo wenye haki 50 utawaharibu pamoja na wengi waovu? Wakiwapo 45, 30 au 20. Patie yatima haki yake na wajane muwatetee. Amen, amen. Batera okuya. Mobeke okonde ase eng'encho kenoria mbuya mono, oyominto ekero akona kwearegania oyo nateba, ominto James. Yes. Tiga togotera konde, naende mwacha amo ekiagera moro on, emobekire live. Kenoria SDA mbuya mono, namanyire mbaenda koaga. Tutakapofika juu mbinguni, tutakutana na walolala, wazee wa imani walolala. Tutakapokutana na wenzetu, Itakuwa ni furaha tele kwa washindi. Tutakapofika juu mbinguni, tutakutana na walolala, wazee wa imani walolala. tutakapokutana na wenzetu, itakuwa ni furaha tele kwa washindi. Na mimi na mimi natamani niwepo pale katika mji ule na kutuandalia Yesu Kristo. Tutakapofika mbinguni hakutakuwa na kilio wala maombolezo hayatakuwepo, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha pita, tutaishi naye milele. Tutakapofika mbinguni hakutakuwa na kilio wala maombolezo hayatakuwepo, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha pita, tutaishi naye milele. Na mimi na mimi natamani niwepo pale katika mji ule na kutuandalia Yesu Kristo. Tutakapofika mbinguni hakutakuwa na kilio wala maombolezo hayatakuwepo, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha pita, tutaishi naye milele. Tutakapofika mbinguni hakutakuwa na kilio wala maombolezo hayatakuwepo, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha pita, tutaishi naye milele. Wale tulio hai tutengeneze njia zetu ili zimpendeze Mungu. Tukiwa mikononi mwa Mungu, wale tulio hai tutengeneze njia zetu ili zimpendeze Mungu. Tukiwa mikononi mwa Mungu, na mimi na mimi natamani niwepo pale katika mji ule na yamekwisha pita, tutaishi naye milele. Na mimi, na mimi natamani niwepo pale katika mji ule na kutuandalia Yesu Kristo. Tutakapofika mbinguni, hakutakuwa na kilio wala maombolezo, hayatakuwepo, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha pita. Tutaishi naye milele. Tutakapofika mbinguni, hakutakuwa na kilio wala maombolezo, hayatakuwepo, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha pita. Tutaishi naye milele. Thank you, thank you Nyansiongo. Eh, nechikwa twachakire twateba ng'a gati iga ase eng'encho bakobeka life tetakeire okona goonchokana twateba ng'a mbuya bono natorwere iga egate eke so that ekero abande bago present ekero bagotera ogotera interference tekoba ya baria bakorwa egeita bakonacha abarisia mobe maata abarisia babe maega ana iga ase echikwa ekebande ekere ki ekeino onye more abwo karwa abwo ebirogo abande baisaranse nchigocha iga na baria bara iga batari abarisia bagende ebirogo ebi abarisia bagotiga aria. Igo oino oro omoroberi. Abageni mbare iga iga batagete gosoka tiga tobae ribaga omogambi nimotagete ake igo gocha omogambi Onesmus Timothy Sore omogambi nchigocha otorentere abageni abwo batagete gosoka egere naende togendererie eprogram ya amatera. Eh, efamiri mobere ase ababare ebi nebirogo bia efamiri bosia iga abande bonsi babere magega efamiri ya omorisia David moche bosi bosia moche bosia iga ase ekegutu ekia amaate ekero mogokwanerwa inchi gocha abageni baria ba omogambi mogambi aye. Mbuya mono morisia ase ribaga, nataka mbaretere abagambi togokora nabwo egasi, erinde barue eng'oro yabo, ase eng'encho emeremo yaito ere technical, mbatakeire ase gete ekero bagosoka twanyora ng'a bamanyekanire ng'a nabo barenge aa. So abarwoti boria inchuo gocha motangase amarieta aino naende morue eng'oro yaino. Abageni b'omwaka keunde mwensi mbuya more? Nyasaye nomuya, echingaki chionsi, inche nobara nkorokwa, Erinde Isaac, onde omogambi oboige, otogokora egasi na Onesmus, naende boigo mbane Onesmus natagete komanya oyo, aye tenang'o. Oyio ase akorwa obokima bwa inse yaito. Eki naki ekegusii? Iso, baba, pole, oiso onde ninka yarenge rero niga aa. Onesmus, that's the route go. Eke nigo toragotebi goetania oreme, ekero kwaremire, omong'ina oria nabo akoragera. So for that much, nabo tore amo, ase akore ogwancha kwaye emerero y'omogaka ere buya. Mbuya mono. Mbuya mono chief. Abasiriki bachire ase enka y'omogaka David, abake na abanene abwo mwachire korwa eng'ora mbuya more. Nyasae nomuya chingaki chionsi, mbuya mono ase eng'encho y'ogoitaberana, amakweri naro na nagendererete oo. Intwe tore abasani ba Onesimus, igo nomo senior assistant chief eburi sub location, Nyanza location, Nyanza eburi egotoka maata, gochinyebera, more konyaigwa? Kende omo assistant chief. Bono Onesimus nomosani oito sana, kikazi, eh, mara ekero okoboka, kwenyora ng'a omosani oyo nabwate obokong'u, norabe comfortable? Bono naimoka maambia mbegete eredio, nkareta nkero mbwate agasinini iga, mbwate USB, nebwate amatera a Nyamache Green na binto binde. Yatera omonto aria omotera ng'a, Ekero akwe achiete koboka agotara iga, akanyora omonto. Ogochia komokwania, tamoiraneria, omonto oyo inki arenge? Naende ogotara, naende akanyora oyonde. Ogochia komokwania, naro mbaumerana birengererio biya. Naende akanyora oyonde, naende ochia komokwania, naende arenge ekerema. Akamanya kweboria, Inche oyo mbwate amagoko onsi, na ebirengererio bionsi, nki ndakore ase ense eye? Igo mineti goteba, inche nabo SDA ngochia ekanisa, ekanisa eye tiyarenge iga metaburo, bwa omogambi oyo iga, nabo bare koumerana bonsi pi kera mbabwate ecrusade, twacha iga na omong'ina one nkona koira ogotera koria ng'a nakobegete omotwe one. Kona gocha iga, ng'a nekanisa togocha nkorera omae gocha, naika nchera namotebia ng'a omanyete, aria ase nagotebia nare gochia, noo ngokora gento ki? Nara naramotiga, nainyora ng'a mbuya kogenda ase amabe kobua, bono yagera nacha. Igo Onesimus twarire naye, abagambi bande bachire bachire, naende ntogenderete gocha, naende ntoitobe naye rituko ri'amaene omwaka akoenigwa. Nare kobasaba, enkeye, ekero nkonyesitati iga neye obokristo, abakristo moraa, enkeye etware omorembe goika omwaka oyo okorire gento ki? Oenigwe na amasikani aye. Kera omonto nabwate amasikani aye, otherwise tiga Nyasaye abaseseni ekiagera orogendo oro norokong'u rore. Mbuya mono sana. Asante abairi na abasani, abanto b'ekanisa ya Muma District, bwairire buya naende? Bwana Yesu asifiwe. Mbuya more kabisa? Na inche ngochaka gokwana amarieta ane, nkorokwa Evans Chore. Nkomoigwa more? Ase getenga location igo nkorokwa Mokogoti. Ng'a igo, inche nkobwatia Onesmus ase amang'ana ya administration. Nachire ko encourage my colleague ase eng'encho yogosiria omoibori. Keri gento kere rahisi, korende igo nkomotebia ng'a naki tiga twancherane, because amariko agototebia ng'a amatuko aya abere, kera omogoko oro, kera emechando ero, Nyasaye nakorete ki? Namanyete. Omanye koboria ng'a Inki rende omonyaboronge arakore ekero rituko erimo Nyasae arakore ebinto bibe porogochi? Nobwate kende orakore? It is only to accept ng'a naki twensi baria tweboretwe tutaenda mahali baba amefanya nini? Ameenda. Maandiko inaniambia mwanadamu ni maua. Si wanaimba hivyo? Maambia egesichete marogoba giakorire ki? So tumaini langu ni kwamba Mungu asimame na hii familia na ninaamini kwamba chifu ataendelea kuongoza hii familia naende Nyasaye nabaikie step ende. Baria twensi twachire Tiga togenderere gosaberana until esafari y'omogaka ebe engiya, igo ng'a we are mourning naende twachire koba encourage. Nyasaye takoba nainwe ekero mogende kona gotera amatera amaya igo? Nabatebia inche nomogambi? Eh, gose nebire? Inche nomogambi, kogwaikire etaga estage aria, Gochaka agwo enchera kogenda gochia Nyansembe ochakere agwo iga, noo getenge ekorete ki? Echakerete. Egachia gaika gaitora ekasuguta gati agwo ekaerera agwo. Igo ng'a nainche, na I feel like ng'a noo nde nka iga iga we are mourning together. Nyasaye takoba amo nainwe? Mbuya mono. Ntorochi twataka koirorera lakini nairorire rero. Amatanga aya buna oyominto ang'inyoire. Ekero togokorera ekeene are ekanisa number one tari bo? Number two abanyene omogaka mbaye? Na intwe ntwechoretio buna abanyene ng'o? So si ajabu onyore etimu ya Onesmus yonsi ere full. Naki tware gosaba rende buna abageni, abanyakenyoro torasabe kwansa mono mono, ekomiti tafadhali abanyakenyoro mobatebie, rituko eri rende oria omaete amakori aya agoeta, moigwete igo? Onye omaete enchera eria araete asike rituko eri rioka, tomogambie amasikani, ekero twakorire nabo akogenderera, gose batari bo? So mbuya mono. Mbuya mono ba. Yes, mbuya mono abagambi, ekero mwachire koa omogambi oito eng'ora, twagokire nainwe mono. Ekiombe eki nekiya kere, inyore ekero mama omwabo omogambi asire aria rogoro boige, Onesmus ne esukuru barenge, naende lakini nasabete ribaga naende omogambi naria atorete. Igo nabanto bare amo, Nyasae abaseni. Abarisia baito baikire aa, abarisia moche gocha buna nateba bosia, omonyakerogo bw'abarisia bwe district engima, Mumarachi noyo are aiga, ominto Meshack, karibu, Omonyakerogo bw'ekanso y'abarisia, Omorisia Aroni, oikire aa karibu, abarisia bachire korwa chinsemo chionsi, narorire enget church choir abanto bake bachire, naborigwe naende onye mobwate emitambo morete gocha aiga, gose mototebi tomanye. Twateba ng'a Kenori baikire aa, Kenori karibu. Abageni mbare bare maa, ntatambwe buya mpaka ekero ba amang'ana aba achire, nainwe abageni karibu. Igo oyominto James Inchuo ango ototebi ring'ana erimo kwabwate, egere eprogramu egenderere buna yarenge. Ngosoka are, omonyakerogo goaka, mbabwate emeeting gochia kobanga aria rogoro Nyabine main, ekero agotokwanera ring'ana erimo iga, aminyoke gochia oo. Karibu James. Thank you brother Thomas. Nabakwaniri bwairire buya iga? Inche nkorokwa James Omoke, inde oyomoraba boiga ekona, boiga ekona noo seito noo ng'iboire. Na inche narechesetere pore chiane gocha igaa. Omorisia, omwalimu, omobisa bwe chisemi, David Keunde, iga are ecousin yane. By virtue ng'a aria ekona boige noo bong'ina rome, bono rende ere ne ecousin are and that is the relationship. Natebire eng'ora ase omogambi Onesimus, na bamura bamwabo, natebire eng'ora ase Obara Samuel, oria omwabo David, na abande. Etitle nere naegwa bono iga yabeire ewiki eyemo, ekorokwa omorisia, tindayenara omorisia mayunga, bono rende ko ntayetumia igo nintarayenara lakini with time, Ninche nyenare bwango iga. Natagete korua ekefungo ekemo giokoremia erinde eprogram egenderere. This is a high level funeral ebwate abanto chi stakeholders abange. Omobisa oyo gakora egasi gusii engima. Igo maybe amang'ana aya buna akonya koenda goika Nyamira abanto ngocha bare abanene bagotokwanera abande baka inche nategerera. Igo nataka nsome ekefungo ekemo korwa ase egetabu kia Revelation chapter 21 verse 3 and 4. Revelation chapter 21 verse 3 and 4, Ebibilia ngokwana ere maiso marore igoro y'amang'ana y'amakweri. Naende ninganie abaminto totegererane because the program is running very fast and it is being aired for future reference and for others bare overseas bataike igaa. Omorisia Meshak, kwaenyorire ekefungo ekio? Bono ebuku togosoma. Eh, tunasoma kutoka kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake wa tatu na nne. Kisha nikasikia sauti kuu ikisema kutoka katika kiti cha enzi ikisema, Tazameni, maskani ya Bwana yamo katika pamoja na wanadamu. Yeye Mungu ataishi pamoja nao wanadamu, nao watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa nao. Sasa Mungu atakapoishi pamoja na watu wao ataweka maskani yake, Nyasaye arwe igoro ache abeke obomenyo bwaye amo nabanto, bamenye amo nere, na barabwo babe abanto baye. Bono ekebungo eki kiamanya gotoa a message of hope. I wish omogambi Onesimus could have been here and the larger family. Amang'ana aya ninwe mono mono togosemia, Ekiagera egento eke ninwe kere morero ase more. Abande baito twagieteire, we have lost a father and a mother. Bono we are here to stand with you and console you and tell you Nyasae naro. God is with you. Nyasae natinye ririga korwa ase amaiso aino, buna mokorera. Ekero omogaka arerete Onesimus akabeka amang'ana ay'omotandao saa nane chia botuko. Abande tokayeumera, abanto bande ekero bakogona, abande mbare okonyora chisimi nao tokanantete. Then we had to tell other friends igoro y'eki kiabeire. Saa kumi na moja mpaka saa moja ase taiyo kware gotacha nsaa for those who had come here immediately. Igo amariga aria mwarerete, Nyasaye naki agoteba, gaki courtesy demands when you are reading the bible, kindly you stand up, onye Nyasaye okoire amagoro aa abere. That is it in our Seventh Day Adventist Church. Yes. Sa now read that verse afresh. Eyio eyi, yeye atafuta machozi kutoka kwa macho yao. Mbuya mono chief gwaikire. Nyasaye natinyie amariga korwa ase amaiso aria twarera iga emambia eri that morning, that chilly morning. Bono Nyasaye gakorwa amang'ana ya hope, amang'ana y'ogosemeria, amang'ana are amaya kabisa ase baria bonsi bamwegenete, bakorera abanchwa babo abasirire, buna bono omwalimu one onsometi kerasi eyemo long time 1982 83 when I was starting school ah was very smart yaani are kobeka ebinto amaboko igaa eshati ere white I liked teachers and I am a teacher hallelujah. Bono amariga aria mwarera igaa, ekero toramwegene, Tata oito Nyasae agotebi ng'a natotinyie. Continue reading my dear sister. There will be no more death, makweri takobao ase baria bamwegenire Yeso Kristo. Ase ki gose? Okweumia, okorera, okweng'ereri, my King James Version tells me wailing, travailing, amang'ana ange ekabira eyio bono abwate oborito obonene ng'i obe nki eke eki naki ngwekora mang'ana aito akoba aroro ase oborwoti bwa Yeso Kristo. Obororo, pain, pain negento ekebe sana, ngetakngekobao. For the past things have already passed. Thank you, get seated. Abwo nongokorera the rest of the program to continue. Nyasaye otoire ogosemeria igoro y'amang'ana y'amakweri. Intwe Abaadventista, abasomi b'amariko, ntori goancherwa tonyare koba tokorera ebuku egotomia erieta aria ase Thessalonians buna abanto bare naki? Abanto batari na kisini ya Ezekiel. Let us not mourn like foolish people. Ntobasa korera buna abanto bare naki? Torere buna abanto tobwate ogosemeria. Let us celebrate the life of this hero, the life of this legend. Mogocha korora abanto babegete chiuniform gocha igaa. Celebrating obogima bwaye. Tochange kabisa enyangi eye ebe very successful tonyore ase aragare kabisa erinde torere omogambi oyo iga. Finally researchers baria bagokwana igoro ya grief ebagoteba there are four stages of mourning or grief. Entang'ani ekorokwa denial stage, riria omonto akure kegima iga, ekeene baba, nyare gosira, yaya baba, yaya tindi kwege, naki asire, eh, oyio na omwao, that is denial stage. Togosuka ake iga, gwachaka kwegena, bargaining, nekeene gose osirire, ah, ng'aki bono ngocha komenya, mbogima ki okoiga. Togosuka ake iga, kwanyora ende egokwa ng'a depression, bono amagomba achaka gokobwata. The most important stage of grief omosike chief you are young and you are destined for great ene richuche agwente koba omo DO okorokwa ACC ase constitution ya bono you are also young gwasoire ekerogo eke bono your father iga arenge education officer naye bono kwa jina la Yesu Naye igo ogochi koba esisi. Haleluya! Yes, you are destined. Nobwate evision. Nkogamba ore. Igo etogokoremia iga. Oikere estage yomoerio ya grief. Abanto baria ba research bakorokwa ng'a acceptance. Totebe ng'a erieta erio? Bwancherane. It is not easy to reach at that stage but with time going forward you are supposed to go and arrive at acceptance. Now mzee is no more. Buna riria kwarigete omotandao my dad is no more. Nabo kwarigete statement iga chi comment elfu moja gochia bosio. Igo ng'a nobwate abasani bagwanchete. You this is omochie one omochie omogare obwate enetwork engare. Naende abaadventista mokareta esukuru esecondary ekanisa eprimary nini kadhalika moche morete nyagitari igaa. Haleluya! Nyasaye agokonye oikere acceptance, we are standing together in solidarity, matanga aya buna omogambi oria oboigo akwana, naende omorisia noo tomenyete naye, omorisia obara noo tomenyete nere aria boigo is my immediate neighbor. Lakini ere agosirikia efamiri yaye yonsi Nyabina Main egosiriki na inche inde Nyabina West. May God bless you. Allow me make a prayer erinde aria efamiri yomogaka Michelle ogende Nyatuoni seito aria naro omosubati nasire to nere enka ya nka naende abairi gocha aa. Bono nainche rende etaito mbang'ete they want to see me there koremi nabarabwo namang'ana ande amange. Tunaomba na tunapoomba kama umekuja na kofia, na kofia ya kienyeji tafadhali tumheshimu Mungu tufunge macho. Baba Mwenyezi Mungu tunakushukuru, wewe ni mwema. Umetuwezesha tumeangalia mwaka huu wa 2026, si kwa mapenzi yetu, si kwa nguvu zetu wala hekima yetu, bali ni kwa neema yako Baba. Sisi ni watenda dhambi. Tumekusanyika hapa kwa huzuni na simanzi ya hali ya juu kupitia kwa kifo cha mzee wa kanisa David Keunde. Kila mmoja amepiwa na butwaa Baba kwa kifo chake. Maandiko yametuambia ya kwamba majozi haya ambayo tumelia, wakati utakaporejea yatafutwa. Tutaishi pamoja na wewe, nasi pamoja na wewe, na wewe pamoja nasi. Twaomba rehema ya kipekee Baba, usiti kubariki hii familia, mkono wako wa faraja ukae katika miongoni mwao kwa hii familia yote. Mama ambaye amebaki mjane sasa, tunajua kwamba ako na huzuni, lakini wewe Baba ndiye mfariji mkuu. Mipango yake ya mazishi inayoendelea twaikabidhi mikononi mwako, kamati andalizi Baba, na wote waombolezaji watakaofika hapa na kurudi Baba, waweze kurudi na, na mkono wako wa ushindi. Twaomba katika jina la Yesu mwokozi wetu, amen. Thank you. Mbuya mono ase eng'encho enkwana engiya ominto James, we are happy for thee. Eh, nkagete ng'a abageni abange nkona gocha bare torochi, abo tokobaarigania ase enchera ya bene, moigwe ng'a nao mware gocha aiga. Kenoria church choir. Kenoria church choir. Martha kangoigete aiga, egere obe omongozo bwa ogotera, abaminto ba Kenoria ekero mokona gocha igo. Ebag nere erikire Karura, mabwati abuse etent ya Martha iga, rigereria ringa amagoro ao onse gose ebag nero omonyene nayetagete asoke nero, yogosugunania enke igo, egotoka eimokererigwe igoro omonyene ayenyore. Okay. Inche nori church choir, mogoetanana mono ogoetanana okonge, egere baria naria bakobwata buya, bayianane. Roche abaminto korwa Nyabina Main narore madam ochire aria, karibu, na engeti nateba nere oro otatiga ntaramanya ng'a ngotera bare, okay. After Kenoria, engeti church choir, Morisia nakoni family ng'a ngotera bare, eh bono aye roa. you very much Kenoria SDA Church. Kero togenderete abana mbare bare ebirogo, kero mwarorire abanto abanene baikire, nabo mokobaa ebirogo. Okorigereria ore oyio oteneine nakobuete emiaka, kwarua ong'ora igo. Mwenye amekaa kuna viti hapa hii kwa hii hema hapa juu, kuna viti hapa. Igo na monto tatenena nonye ebirogo bire ororo atebe ng'a natagete ekerogo gose abe ekerani, ebirogo mbire ime ya rogoro ebinge. Inenget church choir, magega aye torente omokuani naende, oria ore kogenda ore gokwana, alafu tomanye kogenderera naende ne chikwaya. Enget church choir, nchigocha aba engeti, motoe ogotera. Mo. Abarisia twateba bache gocha iga iga barwe ribaga ase ekegutu. Ominto Obondi Dominic twakorire goikera iga. Yes, communication ntoranyebwata buya bacha amo? Okay. Abanto baria twateba bagoetanana bosia bagosari eh, bagosari chibicha ekiagera ndatebe ng'a chikobeku moja kwa moja online. Mbare bataiyo abakorigereria igo, tigekona konacha korwa gochia onye na ebirogo, teba moererigwe, gose moete magega rogoro, moete magega abwo enafasi nere ere abwo ogoeta gwasokera korwa aiga. Naki aga twasieka egeita keria. Engate Church Choir. Chimbaba. Toiroke togende nkeyinya, ntotare tore babere babere, ekiagera enkeria Tata atoroserie, igo torasoe togende gochia bw'Omonene. Igo toratare babere babere, togosoa enkeria na koria ebinyoro Yeso Kristo atoroserie. Amen. Yes, naende ngeti ngochere gose bono. Bono omokuani oria twabe obekire ensemo ninche ase ekebungo bwango, oyominto Dominic Obondi, we are happy, lakini rende koraganyake omokwana are ogokwana, omotoperi na gosokerania, gose bono? Ee, omogeni ara igo ochire korwa are, nkomorora more, igo enka eye negendete korema ekero tore igo. Twateba ng'a monto tana goeta ase ecamera gose aiga, mwarora enchera moko mogoeta. Alafu Nyabine main ogotera maega yomokuani. Nyabine main bachire aa, eh, abande bagocha morue esignal ng'a mwachire mwensi. Igo come for a verse, ekero Pastor Jackie agocha ase everse, alafu immediately Ogotera naende otoanchere ng'a ng'ogochia ogotera gokobwatia alafu oyominto Bondi Dominic nabete nakorete ekambi ya abana rogoro aiga nere orenge omokuani akagenda mpaka Nyamaiya so ntomo ntomwanchete ase emeremo emiya agokora. Chireseni nchire bosio aiga primary, powerpoint, teachers edition, chie egesongo egekene ekenene nabo bire aiga na oyominto Samuel. Igo bwenyorere ecopy chitaraera. Mbuya mono ase eng'encho ye ribaga, nonye tore ase amabe ntagete kobakwania ng'a happy sabbath, happy day, happy sabbath, happy day, eeh, intwe bono ntore moyo, Nabeganeiri tokwane. Ntagete komoiraneria Nyasae na mbuya mono ase eng'encho y'obwaro obo atoretire twanyara koba togoika rituko ria rero. Na igo naye ntagete koiraneria na mbuya mono ase eng'encho y'abanto bachire iga iga, bare be ching'encho ao ao, abanto bachire ase obonge, igo nabo ntagete kobairaneria na mbuya mono ase eng'encho y'ogocha Kobwata esienke eye iga ase amang'ana aya. Arange nomokwani onde nateba ng'a goteba ring'ana pole ne rikong'u, torionchore ribe poa. Omokwani nare oteba ng'a twateba poa, yaani ekero omochando okonyorire gwapoa, gwatoerera. Eeh. Ase eng'encho y'ayio, ntagete koira chingaki chinke igo, erinde torigererie eki amariko agoteba, gekogera twachaka iga ase okoremania, igo toire ribaga erio ase ogosaba. Uishie milele na milele, Baba na Mungu wetu, ni asante kwa sababu ya wakati huu, asante kwa sababu ya upendo wako, na ni asante Mungu wetu kwa sababu ya siku hii takatifu. Watoto wamekuja hapa siku hii ya leo ili kuomboleza na wenzao kwa sababu ya mwenda zake. Sasa tunapoenda kujifunza kidogo, tunaomba kuwa Roho wako Mtakatifu atuongoze na atunong'onezee kulingana na mapenzi yako. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini, amen. Uh, amang'ana ndarete eh, agoteba ng'a whom do you follow? Ning'o okobwatia? Whom do you follow? Ekero nabeire kingotegerera, Buna nachire iga iga amatuko aya onsi, naigure abanto bakanya goteba ng'a mpaka inche omonyene, ng'a omorisia naende omosomba bw'Omonene oraire korwa ase oboiko bw'ense, obeire ekiorokererio ekiya, abanto abange bagoteba ng'a mpaka inche omonyene ng'a tobwate chimbaratero chiaye, tobwatie chinchera chiaye. Igo ne chingiya chiarenge gose ne chimbe? Chingiya chiarenge. Naki gekogera bagoteba ng'a onye ndiria nainche naegia enchera eria omorisia are gokora, nainche nkore bo, erinde nainche gose ningwenere. Igo chinchera chiaye ne chingiya chiarenge. Bono nanyora ng'a tiga naretange etopic eye ng'a whom do you follow? Arange omonto nkorigereria are omonto gete, orore ng'a oyo, oyo mbuya are, oyo mbuya agokora, nare komobwatia nabo yare koba buya. Omonto nonye nonye ne chinka chiaito, nkonyara tore togotebia abana baito ng'a naki, kware koba buna omwana onyarebe, nabo kware gochia koba buya. Gose enka gete, kwa tware koba buna enka gete, enka eyio ngochia koba yarenge buya. Igo abanto nkorigereria bare chiexample, buna abanto bamenyete, bachaka ko koegia chinchera echio, erinde babwatie nabarabwo bamenye buya. Naende. Proverbs 14:12 yatena naki enchera nere ekororekana ase omonto buna nendonge, igo ntaete konya baria bande, omonto oyo arakore ng'a omosani gete nomuya sana, neba omong'ina, omosani ogo omuya sana, kwamorora ng'a oyo imobwatie nabo nkobwenera, rakini omonto oyio tari muya. Enchera nere ekororekana ase omonto buna nendonge, lakini omoerio oye ninki? Ee, nabwo nare atari nero. Imonto ki okobwati? Ning'o okwegia? Buna tomenyete Christians ebakorokwa buna naki? Nabanto bakwegia chimbu chimbu chiang'o? Chia Kristo. Igo buna mwanyabanto intwe tokwegia chimbwa chia Kristo. Nase oboiko bw'ense abanto mbare naye okorigereria kwarora ng'a oyo mbuya. Gekogera buna omorisia akwanirwe, okwanirwe orenge omonto ne chim orenge ne chimbwa chire naki? Chingiya. Naintwe bono ntoganeire tomanye ng'a naki ase amatuko are amake tomenyete ase oboiko bw'ense, buna tokorwa tokomanya nki gekoba, gose after omorisia you never know, tokomanya what will happen tomorrow or in future, ntokomanya nonya naki naende korwa ase egati yaito ning'o orache arwe oo. Naki gekogera omonto oyomo agoteba ng'a naki rituko riria kwanyorire buna rero esabato, menya buna oria mambia etakoreti ki? Etaiyo. Iga amatuko aya tobwate amake, etakeire omenye komanyete emiaka yago inaki emiaka yago. Daudi agoteba ng'a inyegerie komanya obweng'e bw'amatuko aane aria imenyete ase oboiko bw'ense. Omanyete abanto twegarire ense eye, ogarete kabisa, ore iga, okong'ete kabisa, as if ense eye neyago, as if ogocha komenya amatuko onsi. Yaani omonto nare orengereti nere, orengereti ng'a ere bono naende ere noare rioka. Ere amanyete ng'a ere ta takorwa ase oboiko bw'ense, aigarete, are omokong'u, nonye naranderigwa, takoigwa, ase eng'encho amanyete ere buna naki iga aroo kare na kare. Igo inki amariko agoteba ase egetabu kia Job, Ayubu kumi na sita, ishirini na mbili? Ning'o okobwatia? Egoteba iga, Emiaka emeke netigarete. Mbwatie enchera ekogenda aase ntanyare koirana korwa ororo naende. Ehe. Ee, amatuko namake, emiaka nemeke, tobwate ase oboiko bw'ense. Inki keganeirie? Ning'o okobwatia? Ne chimbu chiang'o okobwatia? Eye ase origereretie. Na omosani ogo okobwatia, gose Nyasae okobwatia, erinde ase enkoro yago omanye ng'a naki amatuko mbwate make igo gakoera ngotimoka, konya Nyasae tarairania oboruoti bwaye ase ense, na inche onyore nagweneire gosoa ase oboruoti boria. Inee! Intomanyete buna emiaka nemeke tobwate? Eh? Chinsa chinyinge abanto mbari komanya gose emiaka nemeke. Emiaka tobwate nemeke, Ayubu agoteba, emiaka nemeke abwate ase obo ase oboiko bw'ense, erinde erio nere agende ase abanto bakogenda, batanye koirana rinde, barete chiapari ng'a ase aya twachiete, that place gose naki ere, gose buna abande bakorateba ng'a naki, ng'a onyaetwe onye omonto ogirekire naende ochire moyo, bateba ng'a tariete lunch aigote, gose taragerete aigote. Inki Nyasaye atagete? Ekero tomenyete amatuko aya na amake, tomobwatie Nyasaye, tobwatie chimbaratero chia Nyasaye, tobwatie amang'ana a Nyasae, erinde atokonye, nonye nkwarara onyore ning'o kwabwatetie Nyasae. Omonto negenete nonya na omosabi oye mono, amwegenete aras aragore nonya na eyanga ebwekaine ya omosabi oye, eh, amwegenete, ataete gosaba nonya buna omosabi oye agosaba. Ataete kwegena oye ne chimbwa chi'omosabi oye. Abanto buna tomenyete iga ebinto mbire twegenete mono mono. Oegenete egete kiago, ogosoka para, naende kwarenge ng'a ai, iga tingotoboa, naende kwairana nyomba gwachia korakia oyio morisia. Aye eke tokomanya. Abanto ebinto mbire twegenete, oegenete, ora omosani ogo omwegenete, okobwatia chimbwa chiaye, oko omo yaani Onye ta onye tagokoira esabari, gose onye tokomoira esabari, takogenda, takogenda ekiagera akwegenete, akobwatia chimbwa chiago, nomotebi, bono abanto mbaye bakoigeria abande kogenda koiba, naende abanto babwati, abande begerie abande oborogi. Eke keria kende mwairaneria nesauti, eke mwachire inse. Tari ere ayio nare goteba, ng'a naki embwa nere omonto akobwatia ase omonto. Ayubu ere agoteba ng'a naki amatuko namake, erinde agende ase baria bande bakogenda. Bono egento atagete, abeke obogima bwaye buya, erinde bogwenere, na agende ororo, buna amariko agoteba korwa ase omorandi kianda isano. Ng'a meremo ende tikaiyo aria ase tokogenda, meremo ende tikaiyo insaa inse ye riroba. Ase emeremo ere mbono kero origereretie iga, ogokwana iga, onye kogoseka, seka rero, seka bono. Monyigwete lakini? Ee, abanto mbare, yaani omonto anyundete omonwe korwa January buna yachagete mpaka December. Tanya gosmile, tanya goseka, abegete obosio bwa seriousness, nogenda mwaye agotebia teba bwango keria gwatagete, inki otagete? Kango gwatebire ngosoka ande, yaani very serious, ever serious, omonto are serious, omonto are eriomana korwa omwaka ochagete naende bakoera, eriomana kera rituko. Amatuko tomenyete namake, naende namabe. Chora gokora obuya, kora amaya kore moyo. Banto kango mbari goichora iga buna baichire kabere nga buna eye, konya ndire omorisia arenge omuya. Haleluya! Eeh, obo nobwanchani, na obuya bwaye bwatoretire aa twensi. Banto barure are na abande barure ang'e, lakini wamekuja kujumuika hapa kwa sababu Elder alikuwa mfano mzuri, alikuwa na tabia nzuri. Omonto nare okorwa nonya na ase ekenyoro, abanto bateba ng'a poo twautokire, igo twautoka, igo twautoka gaki nonya na ense neche etegerere eh. Tari ere aye nare goteba, lakini amatuko aito namake, naende ense teri buya. Ekero omonto agonsomera egetabu kia Zaburi mia moja na kumi na tisa thelathini na saba, bwango iga, iga atari korandi tore, iga onye koremani tore, na intwe torosie chinchera chiaito. Erinde togocha korara abanto batotebe buya. Oonchore amaiso ane. Ee Nyasae, Daudi akorera akomorera Nyasae, aonchore amaiso aye, tarigereria amang'ana atagwenereti. Amang'ana naro atagwenereti? Noche momaete, ehe. Ing'o bono obogima oboyia? Imbwati, Daudi nere ne chinchera chiang'o agoteba ataete kobwatia? Eh? Tari echi omosani ogo? Omanyete nkorara rende abasae bagokwanera rada, niaje, sijui nini, utanishow, Bakonya goshow ekemo okoigwa lakini barabwo baigure. Oonchore amaiso ane tarigereria chinchera chitagwenereti ase obogima bwane, erinde kere ki kebe baba? Ikerania ase 'nde inche omosomba oo, eira kwandierete, eyio okoa, eyio okoa abakoirogete, eira ki? Eira ki abanto b'Omonene bakoegwa baria bamoirogete? Neira y'obogima bwa kare na kare. Ee, eyio nero Daudi ere nere akorera ng'a Nyasae aonchore tarigereria amang'ana atagwenereti ayio mwateba monyamanyete, amang'ana ye ribero, amang'ana y'endamwamu, amang'ana y'ebitina, amang'ana y'obonyaka, na amang'ana ande amange amange amange. Daudi agoteba ng'a Nyasae onchore amaiso aye tayarora, bono oisanekire naro, tatageti ayarore, egento atagete korigereria nenchera endonge ya Nyasae, erinde obogima bwaye bogwenere ase oboruoti bwa bwa Yeso. Aye nki okorigereria? Ning'o okorigereria? Ng'ai otagete amaiso ago abere? Chinsa chinyinga buna nkorarora abanto bande, banchete mara amang'ana aya y'emepira, mepira teri mebe igo tindateba, nkoenda bare bagokia amaiso abo arigererie. Onde nare amaiso aye atagete arigererie Ah, iga ninka. Onde nare amaiso aye atagete arigererie abanto bagotenga, onde nare amaiso aye atagete arigererie emegoko ao ao, buna bono chisimi chiaito, omonto nare amaiso aye nonya mbono iga noare ase esimi, buna tokonya gokwana tokonya gokwana iga. Yaani amaiso aye agataka tu kuangalia ebinto biria bikogokia amaiso aye. Igo Daudi ere agosorera Omonene buna aonchore amaiso aye, tarigereria amang'ana atagwenereti, amang'ana atagwenereti naro aitwe atebire amange amange ase obogima obo. Amange marange tokorigereria atogokia naye atagwenereti. Ee, abanto bakogokera ayio. Gekoira abanto nkoratebe bare ng'a naki, ekwaya teri gotera buya. Bare kobekerwa omonto oyo otera ng'a yii yii yii, gose omong'ina oyo are korera ntokomanya, nabo ba ebi nabio batagete. Lakini ekwaya egochia kobekwa aa, egoteba gose Yeso otoroseirie omochie, watu hawataki, hawataki. Ninki aye otagete origererie? Amaiso ago nki atagete arigererie? Ebirengererio biago nki bitagete bikore? Eh, what do you want to do in this life and whom do you want to follow? Ning'o otagete kobwatia? Daudi agoteba ng'a ere atagete amaiso aye arigererie Omonene, abwatie chimbu chi'Omonene, abwatie chinchera chingiya, erinde chimokonye ase obogima obo. Omonto ndire abanto bakoratiga nonya na ekanisa, baenda ekegeni, ekegeni ee, bateba ng'a ah! Kanisa twarachire bono togende ekegeni. Igo naende rituko ri'Esabato, nimaete abande mbare abatari b'Esabato, lakini bagenda. Ekero bachire, baeba, baeba ng'a naki Daudi agoteba ng'a torigererie omofano omuya o Nyasae, tobwate chinchera chia Nyasae. Omonto ansomere ekebungo ki'omoerio ng'a naki Ecclesiastes 2:18. Ng'aki agoteba? Omorandi ibere ikomi na nane, nkorera ororo. Egoteba iga. Ee. Sulemani agoteba ng'a akagecha emeremo yonsi eyio anyanyarete koba kagokora, arenge gwechandera inse y'erioba, ekiagera goika atigere omonto. Igo tigera aye, ekero omonto arure ororo, naende goika omonto atigerwe. Igo bono emeremo yatigaire, emeremo omorisia are gokora yakorire ki? Yatigaire. Na gochia inse egoteba ng'a naki orande mbare bagotigerwa ebinto ekero batigeirwe ase amatuko amake, babitumeka bobe, erinde bianyara koba bikoera bosa. Igo ekero ebinto biatigaire, na ekero omochie otigaire, omonto natakeire goshikiria oshukani. Kwa igo, ntaete komoiraneria Nyasaye mbuya mono ase enchera atoire ribaga eri iga. Mbuya mono oyo Pastor Fred Ogango, buna momorigeretie, na oyo madam oye. Karibu Pastor. Igo ntaete goteba naki ase oboiko bw'ense tobwati chinchera chia Nyasaye, na ekero ribaga riatigaire, omonto aire ribaga erio, erinde akore emeremo, agendie endege, goika ekero egochia kogwa ase egetii ki'endege, enyare gekoba gekoland safely. Nyasaye abasenie ase etara Kristo omobori oito. Mfalme, Baba na Mungu wetu, ni wakati mwingine mwema tumekuja mbele zako. Ni asante kwa sababu umenena pamoja nasi. Mafungu haya ambayo tumesoma yanatuelekeza kuwa tunafaa kukuangalia wewe na kuiga mienendo yako, ndio tuufikie ule ufalme ambao umetuandalia. Sasa kila mmoja ambaye amehudhuria leo hii na siku hii, tunaomba kuwa hata wale ambao wanaendelea kuingia kwa huu mji kupitia kwa kulala kwa huyu mzee ambaye ni mzee wa kanisa, pia mtumishi wako, watu wakuone na wengi wasongee karibu na ufalme wako, na hadi tutakapomaliza haya matanga, naomba kuwa uendelee kutuongoza kila siku. Ndio maana tumeomba kupitia jina kuu la aliye Bwana na mwombezi wetu. Mbarikiwe sana. Abanto ba muma, tori koba buya ekero abageni bagotenena, naye goikaransete. Igo abanto ba muma onye korwa oyo muma ekanisa, igo orora nki ogokora. Igo buna nakwanire igo nimbaroche, ora buna mogokora, abageni baikaranse. Mbuya mono. Eh, Aye tokomanya buna ogokora, kerabe mbuya bwe omurungani, okomanya buna ogokora. Mbuya mono tari aye twarenge igo orakwanire, Pastor Fred Ogango oyo okabeire iga iga, edistrict ya Muma, Pastor karibu na efamiri yao, abaria ba Nyabine main timanyeti ng'a baikire, madam tiga ngondore ase okoboko, baikire? Tiga bono bache gocha aiga ase ogotera bwango, Nyabine main, come for an item, after Nyabine main, ntorete omogeni nare otagete gokwana timanyeti nobere ang'e gosoka gose asokire, okay noare. Atokwani, torore ng'a nki gekobwatia. Twateba ng'a ki, rigereria ingobosi bwao ng'a nomwana oisaransete, nomwana arigererie ng'a nomonto omonene oteneine. Oyogotenena onyore omonene asore, moe ekerogo. Especially abana abake morwe ebirogo completely. Abana inchi gocha iga iga moisaranse ekeiriri nkere kiabeire bosia. Abana ekeiriri nkere kiabeire bosia inchi moisaranse nse buya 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 buya. Karue ebirogo abana inchi gocha nari mokorora iga. Eyio Nyabine main ase ogotera. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza sana, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevu za Haruni. mwachie pia na shati lako. Wapendeni maadui zenu, watende mema. Tusameheane mara sabini mara saba. Mtu akikupiga shavu moja, mgeuzie la pili atandike. Mtu akikunyang'anya koti lako, mwachie pia na shati lako. Wapendeni maadui zenu, watende mema. Wewe sasa upendo umepoa, ule upendo, upendo ule wa zamani, wanachuki na masengenyo kanisani, tudumishe upendo. Wewe utawezaje kumpenda Mungu ili hali unamchukia mwenzako? Lazima upende unayemwona, ndipo umpende Mungu. Wewe utawezaje kumpenda Mungu ili hali unamchukia mwenzako? Lazima upende unayemwona, ndipo umpende Mungu. Wewe sasa upendo umepoa, ule upendo, upendo ule wa zamani, wanachuki na masengenyo kanisani, tudumishe upendo. Wewe utawezaje kumpenda Mungu ili hali unamchukia mwenzako? Lazima upende unayemwona, ndipo umpende Mungu. Wewe utawezaje kumpenda Mungu ili hali unamchukia mwenzako? Lazima upende unayemwona, ndipo umpende Mungu. Wewe sasa upendo umepoa, ule upendo, upendo ule wa zamani, wanachuki na masengenyo kanisani, tudumishe upendo. Wewe utawezaje kumpenda Mungu ili hali unamchukia mwenzako? Lazima upende unayemwona, ndipo umpende Mungu. Wewe utawezaje kumpenda Mungu ili hali unamchukia mwenzako? Lazima upende unayemwona, ndipo umpende Mungu. Wewe utawezaje kumpenda Mungu ili hali unamchukia mwenzako? Lazima upende unayemwona, ndipo umpende Mungu. Wewe utawezaje kumpenda Mungu ili hali unamchukia mwenzako? Lazima upende unayemwona, ndipo umpende Mungu. Amen. Eh, bono chikwaya chiaito moroche mbuya chire ekwaya etara muma ng'ai bare muma church choir muma church choir alafu Dominic oiche otokwani ekero eprogram erang'e gochenchia igo bono muma church choir ng'ai omogambi enda bono omogambi ng'ai achi gocha eh omogambi ache gocha Eyio muma church choir nateba chikwaya chinde chirepre abana mbaro ba Nyansiongo after omo oyominto Dominic akwanire ngoko ngotera bare nonde nare tai timanyeti ng'a onde nare otomire ogotera totaete gosiekerera lakini rende karabe ororo still nabo kaba gakoboa gake muma church choir ekero togendetie program. Binde tu nero nero ororo ngocha more bono. Tumepigana kwa muda mrefu, wakati mwingine tunakata tamaa. Akeshuka winguni na utukufu, tukipongea dunia kwa heri. Mwisho wa kupambana na adui, siku moja tutashushwa silaha. Mishale ya mwovu imetuchoma, wapendwa wengine wamefia vitani, nasi bado tumeinua silaha. Siku moja tutashushwa silaha. Mishale ya mwovu imetuchoma, wapendwa wengine wamefia vitani, nasi bado tumeinua silaha. Siku moja tutashushwa silaha. Akishuka winguni na utukufu, tukipongea dunia kwa heri. Mwisho wa kupambana na adui, siku moja tutashushwa silaha. Akishuka winguni na utukufu, tukipongea dunia kwa heri. Mwisho wa kupambana na adui, siku moja tutashushwa silaha. Akishuka winguni na utukufu, tukipongea dunia kwa heri. Mwisho wa kupambana na adui, siku moja tutashushwa silaha. Akishuka winguni na utukufu, tukipongea dunia kwa heri. Mwisho wa kupambana na adui, siku moja tutashushwa silaha. Thank you our district pastor omogeni bachire nere omori omo pastor Shem karibu sana abarandi baito mwaikire muma pastor karibu sana abageni bachire totarochi karibu sana abageni baito bachire korurogoro ekona abageni baito abanene karibu sana basoire ase efamiri nabo tokwegokia kobarora iga iga Nyasaye abaseseni nabo mware gocha iga iga ase eng'encho omorisia keunde. Eh, ekero nkoreta oyominto Dominic, ekero atagete gosoka buna ateba, atokwanie iga, nere gacha ase eng'encho efunction eye iga, na oboiri, na amasikani ya omogaka Keunde, egere tochenchie program gochia ase egwenerete kogenda, ekero abana baria ba ba Nyansiongo baterire. Ominto Dominic. Thank you so much. Nganchere ngokwanie gekora rende aye goikera omwaka oyo rero na rituko ria gatato ng'a happy new year. Totateraneti se naye inche seito mboige, inche otagongwanere. Nabakwanire mbuya more. Mbuya mono sana pastor baito baikire, Pastor Njole district pastor, Pastor Ogango your new station director, my senior pastor Shem, aba nabwo bagerete nainche nkamanya gosiba etai. Igo bono kobare rero, tiga barategerera barore ng'a omwana oyo obegetwe gosiba etai onyemanyire ere buya gose ere bobe. Inki nakwanire ekero? Ee, omanyete ekero eng'ombe yanyorire emori, nkoranyebwatere ore orobere, nabo igo bono? Naende igo kwaranyetie kora ng'a nkogonkere, gokora yachakire kogonka nki ogokora, okonyerusia oo tekura. Gaki tinkoragonka gaki. Na inche nachire aa, nanyorete eripoti omorisia Keunde orarire. Nkabanga ndero nare gocha aa, lakini eye ne function ya gatato naikire and I thank God, naimoka mambia naende Ngoto Central mbabwate crusade, omorisia nare okwete Nyangweta naende mosike omwabo asogete aa okorokwa Yusuf, nachia korandia oo, Narwo nateba ngochande okeunde. Egento nkere pastor Jackie atebire ng'a who are you following? Inche nare korwa openda ng'iche bosa igo onye ntabere ta kimbwate ekamburi ya Pathfinder rogoro aria tari abarisia bonsi bagwacha kando ase Pathfinder bamaete ng'a namangete ebwaro lakini nabo keunde agachire kera rituko ninche narenge omokuani ombori ninki gekomiseti agoteba omorisia mbuyande. Igo ekero naigwete ng'a orarire mpaka riria efamiri yaye etamanye buya, na rinde rionsi gose ninche momaete, nonye mama momaete. Naki nakwanire bo? Nonye tata kwanza momomaete, kwanza mokamaete gose nimbwate abaibori, erinde gose nainche buna namaete kionde nere ondeta aa, ere buya gose ere bobe. Igo inche nobondi Dominic seito nigo aria Openda, ekanisa ya Bogichoncho, Nyangwete district etago station, naende rende buna ebinto bikoba, mbang'ete oborai bwe field bokorokwa ng'a master guide coordinator, ko eki ngegonkonya kende, igo nachire torere nainwe. Nagokire enchera mwaterire aa, tiga mbatebie abarandi aba mwachire korwa magega, chikwachi araterire aa, onye ndiri rituko ria amatanga bakaorigwa iga batera iga, gaki ang'o nkobere buya. Lakini bono, bairigete ninchwe, morende oteba, tiga ndakwane bono twasikaine, nki atare gocha rero momanye ribaga akwane? Aye igo nasaririe egento eke? Ekwane ekabekera okonya bina ndero naigwe ase egotera, ng'a omonto kagoaka ore obwonchore, tiga nga omonto arare ase okwara, oche onyore noakorete gento ki? Notenene. Tosabe. Baba yetu na Mungu wetu, sabato hii ya mwaka huu na ni sabato ya kwanza Tuko kusanyiko kubwa sana kwa ajili ya mtumizi wako. Tunaposoma neno lako tufariji kwa njia ya kipekee, ni katika jina la Yesu aliye Bwana ombezi wetu. Igo baraterire omorisia nare nsigete iga abarisia bare aba bonsi na abasani bane baba Olang'i yaba Okero yaba omwalimu Ezekiel kagotera orabwo abwate emiaka kumi na mbili otuma igaa otuma tata baka twaborimera ng'a omonto oyo neba bakaria are esanduki natige gose kwaya. Eh? Naende otienire ng'a tagokora gento ki eke. Igo nabo ntete goteba omong'ina amo ne family yago yonsi eye omogaka atigire, amakweri noo are ase ense eye. Naende egento nachete nkanyora buna omwaka oyo ogochia koera iga, abanto bakure abange mbanto men. Gekora nonya ne ebucheri, chiombe chiare konyenywa, ne chieri, yaani men. Chingoko chianyenyetwe nyomba ne chituoni, yaani men. Hallo, mbuya more? Igo banto men mbaroche ororo. Andrew naye onchanda, tiga mbe buna otagete. Mbinyogerere bono. Igo nonya na abakungu aba baikaranse ta, kembekere buya. Buna bono esukuru yachiete koigorwa iga, naende buna twakorete omwaka, buna inche nakanyererete omwaka oyo tiga ngotebie, nkagora ekoti ngocha kobeka tarehe moja, nkagora erong'i, nkagora ebikoroto, onye nabegete tarehe moja goika iga biagotire. Lakini bakaritwa iriate twakorire omwaka, esukuru fees nekote gento ki? Mbanto ki baroche obororo? Banto meni gaki ense eye, banto meni. Tiga embura etwe, abanto bande barimire motararema. Embura emanye gotwa obotuko, gocha omosacha gokorara chigocha. Aye okirete iga, nyarebe naremeti. Aye okirete, gaki ase abanto meni. Igo nonye ne ekanisa ya muma iga ekorera, monto meni tagaeti gento ki. Ki? Omonto oyomo akwana iga ng'a koroche abanto bakoywa omorisia, igo nomuya okorete gento ki? Naende tiga gonto ki ginkwete, korantoki kende mong'ana are gotema ore. Ah! Gonkwete nario okongorera esuti rioka. Lakini aro rende omogambi Erasmus, I know you are my friend. We are here to celebrate emeremo emiya ise are gokora, naende togoaka ekeboko iga, naye tema okore buna ero. Gose bono? Oroche abanto baisaransa oro abwo ne ekambi tobwate, baganyete omogambi abasere. Gose monto Yaani bakirete baganyererete ndi omoga omwalimu agokora gento ki? Akwane. You know it is not easier nabo babesekeria aba batachi kwaya igaa. Ng'a obe omwalimu bakoritae naende okore emeremo ya Nyasaye. Ekerasi kiago nkere ekanisa. Igo banto meni barakure, eh nonye kumanya nkorakwa rende lakini banto meni banto meni. Igo buna ebuku egoteba, tindi korandia binto binge, abakubwa bane noo bare aa, nabatebie nkorakwane iga baigwe nainche noo nde rende, inche rende ekero akaragasi karatoke ange batebe nobo ndi noare, gaki tiga nainche ng'e Aya, Isaya ishirini na sita, eh, mbamaete egento kiane gose nabwo bankineti gaki bono shemu gose ninwe mwang'aka eboko pathfinder, namanya gosuka. Nimbwate omochando gaki oranye. Ishirini na sita Isaya mstari wa kumi na tisa just only one verse I read. Isaiah ishirini na sita mstari wa kumi na tisa soma. Abanto baino buna babokeunde bakwete imbabe moyo naende. Ehe. Aa emebere y'abanto bakwe, okwo nogosemeria okonene, emebere y'abanto bakwete nekore gento ki? Neboke. Ehe. Inwe abamoraire ase amaraba ime, boka motere na gento ki? Ekero ngosoma ekefungo eke gekong'a omoyo, Ngogotebia inde omoyo gekong'a, ekonde esukuru nkona gosoma iga, riria twagaserigwe eschool fees twaratire na nchera. Enyaroka nere natebete ng'a ere aro nkonyioma. Epati ekaba embe egakwa egakwa Yaani Konyora bwanchire obotaka bwarenge seito buna bware. Seito omanyete nkorabatebie intwe ntwabwate choo ngiya igo. Tobwate echio obwate omote oyomo, engori esibire igoro, gokonde mokobwaterera engori togume. Ere bono konyora bwanchire obogima obwo. Lakini buna ebinto bire ebibe, agakora gento ki? Egento ebuku ekongoki, abanto bare ase riraba nabakore gento ki? Abagakoboka, Yeso ogocha, naende onyekare ng'a Yeso oyio nimokwanere ang'igwe. Abakure batari namaate, abare moyo tobere korwa rogoro, nimatebe koraga ribaga ndamokwania. Gekogera ntwasikaine koba batakoreti gento ki? Iga abana ba keunde, iso naboke ekero Yeso agocha. Haleluya! Okonyunyuntana koyakare igoro ekero Yeso agocha. Aye, koratiga ebinto ebi abatari babekire ase ng'a nki ogontigera ere oro, igoro rero otakaiyo. Timanyeti gose aye nkorategerere ore amatera, eh, naroche ekero omwaka okoera, baria bamaete abana bane oh mbacha bagaika babere riina oyomo mwamaete, nkarora bagotera ng'a baby baby nilinipende mama yangu, nkaboria ng'a eh, abana aba basarekire, eh, ndoche nkoigwa mokare noko na korokwo, igoro. Ekero abanto bakwete bakoboka igoro bochai mboiyo, abanto banyandamwamu igoro mbakoreti gento ki? Mbaiyo. And I know in one or the other abanto ntochayaine, naende obotaka nabo bokogera mwetane. Omanyete omoseke onde nantigete okoba ase intwe twagachete nyomba eye permanent? Naye mbuya antigete. Agocha gonchanda sana, chipapa tiga ingurusu chibesa. Igo naki oratebie abang'ina abwo mwabere abanene, momura ogo narete omokungu okorigereria enda yakoroma, tari aya agogeti, momura ogo akote gento ki? Motigere. Eh, bono buna inche nachiete nkanyuoma omonyerere, eh, karwarire, nkobekaire kore nere nyagitari inche bweka, nyagotura abanto mh, obotererani obo buna borabe Hallo, ere buya gose ere bobe? Naende ekero nkomoreta iga tokoiriria aterwe ng'a ariiii okorire enyangi, togoika abanto batebe emerondo eye nere areta, ngakumia. Amatianda totare koigwanana. Mbuya more lakini emerondo eyio noo ere. Buna ekorwara botuko, inche tindi na gotura abanto ng'a orwarire. Igo nkobekaire ko okoria okobe, mambia nagotebi nyagitari tokorete gento ki? Aba ebi bionsi mbiere bi'obochai bw'obogima obo, ekero Yeso agokora gento ki? Igo naye ora otari koenda ekanisa, kwararigeria amatanga y'omogondo ekanisa, noyo otari koenda naki akoba. Tinataka akana gachando gatara nkobwekaine. Mono otari gochia igaa, ntobeke chispeaker buna echi bwogo ne chitent isato, ntobeke? Inche lakini naye kaba ase abanto bande bagokora gento ki? Naende remia abanto bande, tenga nabagotenga, rera nabagokora gento ki? Buna narerire nainwe, na inche kimoraigwe esirimbi yabugire, gaki moche. Natebia omokungu one naki, Baba, korakerwe esimi ng'a obondi tari moyo, otarakura koragache ebinto. Igo namotebia bobe, namotebia ng'a otarakura korabwate esimi, orarore ebiombe inde iga nkorunde chibesa, obatebie ng'a omosacha oyo okorwa chibesa otagoti gento ki eke. Naende nkamotebia iga, kibagoko igwana na amanoti, Monto kagokwana omiami, manya ere hamsini, beka omoguko inse. Kagokoa eribu, beka akaguko karia karari kaime, moseni gwaserete iga ase omoboria. Ngosaba tore. Tata Nyasae, tari ogwancha gwaito intwe tobe moyo, tari kende kiya tokorete gekogera tokoyana bono. Ekeene nkeri ng'a abasani baito abange tware koragera nabarabwo, twatara nabarabwo, twaseka nabarabwo, twatera nabarabwo, twakora emeremo yabo nabarabwo, tibaiyo ase omorisia keunde are oyomo obo. Igo tore ase efamiri eye gokoboria ng'a Yeso kore ase ekerogo ki'obonene, toremie noboremi bokorwa ase ekerogo ki'obonene. Na mbuya mono ase esegi etenene ng'a abaraire mbaboke, ntore namaiga y'okoganyerera abasani baito abange bararire, abande bare gotokonya ase obogima obo, abande bagerete togasoma, abande bagerete tore buna tore iga, emambia eria y'okobokigwa, ekero togotera otore kwa Musa n'Emanwa y'Eng'ondi, amarieta abo nayaito atoke ase egetabu ki'omobua bwa kare na kare. Ekero eprogramu eye yagendererete y'omorisia goika ekero eraere, onde omoito anache ebina bia boronge agotunyane, ekero tore kwabao kare na kare. Nabo eranyarekane tore ekanisa emiaka emenge totaraonchoka, tiga omoyega bw'omorisia otoonchore tokogwenera ase omwaka oyo. Naende togitere buna origetie ekiagera ore Tata, tumeomba katika jina la Yesu uliye Bwana mwombezi wetu na kila mmoja aseme amen. Mbora rende bagoteba ng'a omonguru abe nainwe. Oyo no Bondi Dominic. Mbuya are? Igo pastor mbuya bamusibetie etai? Eh, pastor Shem eko. Abari bande babwate ente. Bono abana baria ba Nyansiongo inche motere torete omorisia Meshak arete eprogram gekobwatia. Abana baria ba Nyansiongo inchuo ase eng'encho ogosieka amang'ana ayio. Omorisia Meshak Obwatera ororo ase eng'encho yogochenchia eprogram. Abana baria ba Nyansiongo, Mwalimu Jim, beka ango beka ango ogotera korwa agwo, egere baiche na abalimu bonsi ba Nyansiongo, eeh. Chibwango, chibwango haraka kuja haraka, mwende msimame huko mwangalie mwangalie camera, na abalimu babo bonsi, Madam Masese, Pastor, chigocha bosio, Nyansiongo Children Ministries, igo togotera. Morisia nakobwatire ake ekwaya nere aiga ya Nyabine tu ase Feniki agotera inchu bwango ekero mogotera na Feniki kora bwango there is public demand naende rende request korwa ase abaminto bainuka ogotera nkore bakobwata Nyabine Nyabine main abande mbare batache buna aye ominto ora Orioki karibu sana Ogotera ateba ng'a eclip nkere akobwata, ntokobanchera babwatwe eclip ekio? Ee, ase eng'encho erire ne rigiya rire abapastor baito, motoremereri nyabine tu, nyabine tu, kama onye mba onye mori bachire, onye tari ang'e yaani totang'ani nyabine main, nyabine main inchuo, baria mbwango bare, inchuo ominto church ninchuo bwango. Ase eng'encho ya estudio eh. Eyio nyabina main eria yatera ogotera koria kwa obwanchani ase eng'encho ye clip batagete kobwata tiga baache rende naende mokona kobanacha bosio iga ekero bakobwata. Mbuya mono nyabina main ekorwa ororo nyabina tu onyore babire tayari egere tomanye gochenchia eprogram. Natebiwe ng'a abarai b'ekenyoro mbare aiga, ntoe omorai oyomo arue announcement ere agent, igo mobaang'e. Tomaeti ng'a mogotangasa, ekiagera eprogramu ekogenda yarachire. Umepangwa vizuri sana, mfano wa bibi harusi, mambo yote ni mapya, usiku mchana ni furaha, mti Yesu alienda kutuandalia. Umepangwa vizuri sana, mfano wa bibi harusi, mambo yote ni mapya, usiku mchana ni furaha, mti Yesu alienda kutuandalia. Tumaini letu zote ni ahadi ya kurudi kwa Yesu. Aliahidi alivyokwenda ndivyo atarudi, atupeleke mahali palipo heri. Mbingu itambue kwamba mimi ni mwenyeji wa makao yale. Sina udhuru wala sababu ya kukosa pale. Tumaini letu zote ni ahadi ya kurudi kwa Yesu. Aliahidi alivyokwenda ndivyo atarudi, atupeleke mahali palipo heri. Mbingu itambue kwamba mimi ni mwenyeji wa makao yale. Sina udhuru wala sababu ya kukosa pale. Huko nje kuna wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu wa sanamu. Sehemu yao ni ziwa lile linalowaka moto. Huko nje kuna wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu wa sanamu. Sehemu yao ni ziwa lile linalowaka moto. Tumaini letu zote ni ahadi ya kurudi kwa Yesu. Aliahidi alivyokwenda ndivyo atarudi, atupeleke mahali palipo heri. Mbingu itambue kwamba mimi ni mwenyeji wa makao yale. Sina udhuru wala sababu ya kukosa Praise God. Nyabine main ekero barure oro nyabine tu ase oyominto Feniki akogenda ekanisa igo bono nabwo bare on stage buna bagokora iga program na gochenchia immediately igo Mbuya mono ase engencho emeroberi yagendete koenda buya, kera omonto aturiete ase engencho y'oboseera bwe rituko eri iga, naboigo ase omoyega ase enka y'ominto omorisia oraire. Eyio nyabinetu, nyabinetu, aria ase twachiete enyangi, Rest eh, Sunday twachiete enyangi ya Feniki ekero tata omwabo naende atimogete. Igo bono tiga batoretere ogotera bagokora tochenche program. Omogoko nomochengo kero toramo, toigwanaine, tokomusera amo buna abana ba Nyasae. Egera oyo gwanchire, omwanchire Omonene oito. Omogoko nomochengo kero toramo, toigwanaine, tokomusera amo buna abana ba Nyasae. Egera oyo gwanchire, omwanchire Omonene oito. Baminto twanchane, tiga ebitina minto, ayabanetwe aikeranire. Bwanchani bw'abange bwagendire, naye nore oikaransete ase ekebute ki'ebitina, nobochenchi nobogenki otebererete. Inche ase Yeso oyominto kera mobaso, mosunte otaracha, ense eye yaerire. Baminto twanchane, tiga ebitina minto, ayabanetwe Aikeranire bwanchani bw'abange, bwagendire naye nore oikaransete ase ekebute ki'ebitina, nobochenchi nobogenki otebererete. Inche ase Yeso oyominto kera mobaso, mosunte otaracha, ense eye yaerire. Tobogoreranie chikuru chiaito, tobogoreranie eminto, tobogoreranie enchara nobororo ase obwanchani. Tobogoreranie chikuru chiaito, tobogoreranie eminto, tobogoreranie enchara nobororo ase obwanchani. Baminto twanchane, tiga ebitina minto, ayabanetwe aikeranire, bwanchani bw'abange bwagendire, naye nore oikaransete ase ekebute ki'ebitina, nobochenchi nobogenki otebererete. Inche ase Yeso oyominto kera mobaso, mosunte otaracha, ense eye yaerire. Baminto twanchane, tiga ebitina minto, ayabanetwe aikeranire. Amen. Einyebine tu ase ominto Feniki agoenda, twagokeire ekanisa eyio mono, ekiagera batokoreire. Omosae naro agotigara riria okorokwa ng'a Josephat ourwe Mombasa, ng'ai ore? Josephat, Josephat, omwana omwabo naro? Gose mama omwabo? Twarwa chicertificate chiria chia baria abasae bachiete econgress moteiribe, yatigara igo ache kwoyia. Tiga tosabe nchenchie program gochia ase omorisia oyokonya pastor ase edistrict atogendie ase eprogram yatigare. Tosabe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu ni asante kwa sababu ya wingi wa shukran. Umetuongoza tangu asubuhi katika program ya siku, tumeona mkono wako. Tumekuja hapa kwa sababu ya ibada na kuomboleza mtumizi wako ambaye ametuaga. Sasa Mungu wetu, tumeimba na tumefanya yaliyo mapenzi yako, jinsi ambavyo umetuongoza, na muda umefika Baba, tunabadilisha program kwenda kwa sehemu nyingine. Tunaomba kwamba utuongoze na Roho wako Mtakatifu hadi mwisho, tuone mkono wako, jina lako litukuzwe. Ni ombi letu katika Kristo ambaye ni mwombezi wetu. Ominto Meshak omokonyi o pastor omoma district Raj, karibu. Ah, asanti. Tiga mbakwane ng'a happy Sabbath. Happy day. Ah, twikire iga ase eng'encho y'okorwa pore na koremia Esther and the team ase eng'encho y'ogotumoka kw'omorisia. For example, tiga ng'o ndarang'a mbarenge abarwa isiko ye district ya Muma, baimokia amaboko, ndore ng'a mbaria bengerete. Baimokia amaboko, baria barwa isiko ye district eye. Okay, inche oba represent, etai, come. Ing'ana eyemo ase eng'encho mwarwa isiko ye district. Karibu. Happy Sabbath. Happy day. Igo ndakore amagoso inse koba ng'a nakwanire edaika eyemo nyikaranse, nabo enyomba yane erabe inse chinde tegotwara riberera ria kawaida. Ng'abere ng'ire ribaga eri iga ndangeri my wife, oyore omo mosubati omwabo marehemu egekoera ase obono aiga, igo nachire purposely ase eng'encho y'oboiri obo iga. Nabakwanire ase amaroba engiya mbuya more mwensi, etwaretire pore inche ritang'ani nyabonyi nkorokwo, oyomwabo omwalimu Joel, oyo bw'Oramini, oyo bw'omong'ina Drusilla Nyaboke. Baria barenge abakoro mbamanyete omong'ina oyio, bono bwane mboige, oyo nere omogaka one. Igo bono natwarire omorembe bw'ebirengererio, ninkorera iga iga, nabo ngoikaransa egere bono inche nkorokwa Sedekia Migiro oyo bw'Orioki-inde, nka nkorwa boige ekona. Oboiri bwaito bore gocha iga nigo bore obonene mono, egekogera marehemu na omoigwa korwa nka bw'omochie bw'omogaka Ong'angi, nabo naende abeire omosani bwe ching'encho chionsi egekogera y'amasikani y'oboiri na obw'amato obuya. Tiga ntebe iga ng'a naretire amagombo ane ase enka eye, Timanya gose mokoyone noo are iga iga Joel, nataka ntebe obobisi ntana goteba emiaka yonsi, ng'a chingaki chiria chia kare tware korigia oboiri, eye nenka eyemo yagerete ngatwara chinguru chiogoikera ebirengererio bia nkamoino iga iga ase eng'encho ng'aki mogoteba ti igo tari buya? Yaani riria kare inwe mokaete kware kogenda esabari entambe obaise ko bono mbuya mono ase eng'encho eye. Igo rende naretire nainche eng'ora yane aiga na baria twacha nabarabwo korwa nka ekanisa yaito ya Nyabine emain ase twabwate eprogram yarenge entambe, boigo Nyabine tu nagokire ase eng'encho y'obuya obo iga. Ekanisa yaito ya muma ekero nache ekwaya njarenge aa, God bless you egekogera those special items omorandi omokwani oyo Dominic orure aiga oyo oyonka ase itari na abande mwensi more aiga nabo ntagete ntebe ng'a Omonene oito anyare koba ogototang'ana ase emerobererio eye. Mokoyona Esther boigo na abana b'enka eye iga, Omonene oito oyore igoro mono anyare koba okobaagata chingaki echi obokendu obonene. Nabo egocha konyarekana ekero omorobererio okoba ntokoba, egekogera ya obokoreri, lakini rende goikera ayio nabo togosaba namaya, ntosabe details egere to communicate, tosapotani chingaki echi iga. Erio omoerio kegima ntaete nkwane neri ng'a Chisukuru chiaigoirwe abana baito tobasabere bagende amasomo basome amasomo. Namba ibere, inchera ende yonsi torabe, oborai bw'ense mbogwenerete boegwe ribaga egekoera Nyasae namanyete ense yaito ya Kenya. Omwanchwa Tata, Omwana na Omoika Omochenu mbuya mono egekogera aye ribaga eri Twaretire amagombo abene ase engencho y'omorisia David onyara koba okorara chingaki ekero emerobererio eye egendererete Omonene ogwancha kwao gokorekane. Ekero onsi araere buya ntokoiranerie mbuya egekogera aye naye ogotobuera ase bionsi. Oboremu bw'abene ekero gotwabera naintwe ebibe biaito toibeke ang'e, egekogera mambia mogaso gose morogoba ntong'anye korwa ase obosio bw'ense. Kora aye are amaya gocha ase amagima ya kera oyomo oito, ogosaba gwaito goetera ase amanyinga a Kristo oyore Omoboria oito. Amen. God bless. Aa, nabo namanya ng'a mpaka obe omoiri. Ase eng'encho y'etai, naende tai smart gaki. Bana mbuya mono. Ah, omorisia David okorire egasi engiya ase edistrict eye ya Muma, na isiko ye district eye iga, otenenirie ebigwango ao ao ase eng'encho y'okobasemia igoro y'amang'ana a kemoika Amang'ana okomenya bwa ekenyoro abanto buna bamenyete, na ande onsi omorisia obe bw'engencho sana. Yageria abanto baikire ebigwango ao ao bi'okorua amasikani ase engencho y'omorisia Daudi. Tari kogenda bwango buna mwaigwa inche nomorisia Mesaki ore ang'e, ekanisa yane marigwa Lakini ase omorandi bwe omokonyi bw'omorandi bwe district eye ya Muma, ekero tobwate twensi ekeraga, ntwabaganwa tokaba ng'a Marigwa district, Eranda trial, Kenuji district, Eranda trial, lakini amang'ana ayio bwango iga naere goeta ase etari ang'o? Erinde baetenenere na kera abanto bakore ebinto biabo. Na Kenuchi. Aiga Aa, abadikoni na abadikonesi babeire inse y'oborai bw'omorisia oyo iga, nabo naganie mbarete motwa batenene mbari gokwana, erinde egento eke kebabwate, na barabwo bache koinyora ng'a mbarenge ase amatanga rituko ri'Esabato korwa eng'ora yabo ase edistrict. Igo deacons and deaconesses please be edistrict eye korwa Kenuchi mpaka Marigwa bare aiga bache babeke elaini iga babwate okobwata gweka baende baikaranse. Kora bwango. Bari bare nsa. Gekera mbwango nara ng'a nkobatiga naende mbori gocha. Omorisia keonde obeire okobasegeta chinsemo ao ao na kobaa obosemi bw'eng'encho ang'e ang'e, naki iga moikeire ekegwango eke. Iga aba nabwo abadikoni na abadikonesi b'edistrict yaito ebwate chikanisa chionsi ase oboamo ikomi na ibere, igo ng'a nabwo abaikira ase eng'encho y'okorua amasikani abo rituko eri ri'Esabato. Ekero baikira Beka eraini buya igo, erinde nainwe mobwatwe ase ebichie eye, ekamera eye rikonya komoa ng'a mwachete aa ase engencho y'okoba amasikani aino abene ase enka eye. Ekero baikire iga, nakorete omong'ina Gwirita ong'ono asabe kwania abayaino mwensi. Toire ebirengererio ase ogosaba. Omototongi Tata Nyasae, mbuya mono naende mbuya mono ase eng'encho y'ekeegwa kia rituko eri, mbuya mono ase eng'encho y'ekeegwa gi'esabato, ekwaroche ng'a mbuya tobe ase ogosasima. Twachire aa egekundi ekenene gose chikundi chinyinge, abairi, abasani, ase enka y'omogaka David, oyonyarete koba okorara korwa ase obosio bw'ense, Bono otigire efamiri yaye magega abana baye, omong'ina oye Esther. Eki tware gosaba nkeri ng'a koranche obarete oboremu bw'abene, orete orokini rwao omosibe, obasibe bonsi abana baye na eamate ya mwabo na abana bamwabo, kobua mono ekero amatanga aya araere ntoiranerie ng'a mbuya mono ase engencho gwakorire amanene. Bono ekundi yatenenire aa Deacon na Deaconesses, eki tware gosaba nkeri ng'a koranche twakorire emeremo amo na omorisia ase obosebi obonene, Bono koranche tokonye, ere rituko eria ekero rikoera ntobake erieta riao na korimboka orwetero ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omobooria oito. Amen. Mbuya mono sana. Uh, thank you so much. Next, aiga ase omorisia David nabwate abanto bare komoraa ase ekiombe ki'abarisia bakoragwa nomorisia uh, Haroni Obara Nabo nakorete etimu eyio nere nemotwa, alafu manye korenda ensemo ende ekobwatia. Igo naye korangeria ekisagati bw'eria yare koraa omorisia, ase Aroni are ime, omorisia Tomu, alafu omorisia orenge, bache motwe iga, nabo babwatwe ase ekamera eye iga, nabo aba bakoraa omorisia ang'e ang'e, Nabwo bare Elders Council, aba nabwo abarai baito bare koraa omorisia ase ecouncil yaito y'abarisia. Iga egaki bagocha motwe iga, nabo nagani kobaregani barorekane morisia chioeri you come buna etresa aye ekiombe eke, erinde nainwe mobwatwa alafu oyomo ameke statement naende omochiamani okomeki Haroni ekero nere naende okwereire oyo momura omwabo, erinde mwende moikaranse, naende ndete ensemo ende, nkoreta pastor, naende ntoigote na motwa. Iga eke nakio ekiombe, abaiga nabo abarai, ekero ntobwate Elders Council yaito ye district, ekoragwa nomorisia Haroni, oyo iga iga are omotreasurer bw'ekiombe ekio, omorisia Tomu iga are omokonyi bw'omonyakerogo, Omoriki bw'ekiombe eke iga nomorisia orenge Samuel Kokenuchi moino, okora ng'a taiyo iga, mbabwate amatanga, bono omorisia, I think you can make a statement. Um, pastors baikere abaito, our station director, Pastor Shem, Pastor oito bwe district abarisia, abaminto kobwaterana ase ekiombe kia abarisia, Abasani, abanto abanto baminto bankabweirire buya. God is good and all the times mbuya mono. Nabo ntagete ndarera ase eng'encho y'omorisia David. Ase nare okwana kwane abetwe, ntogosaluti tiga toikaranse? Eh bono, kamoranche ikaransa. Morisi David nendugu yane, tata omwabo nere omonene, tata nere omokogoti, ekero mwagakarani are gatiga ase magokoro nyantoera. Monyuete ng'a eriko ndire kwana tanya komenta eriogi inwe. Ase nkaa nesiro yaito eraire eyemo at the family level. Etobwate ase chindugu chire chinene nere na endugu na emia. Aba nabwo bagototebia nki togokora, oyomo orarire. Yaani ere epigo enene as a family. Igo ntagete kogenda ekanisa, nabo ntagete ndakwana iga iga na amang'ana ntanya gotebia nonye na ewife nabo tore nere nyomba, igoro ya endugu ekorete ki? Eraire ase obokoreri bwa ekanisa. Igo twaiboretwe ase enka ya abakristo, igo inche buna nkinete ago nkinerete araria ekanisa. Ekero nkwansa komanya obokeresito, nyagosira nabo bare bosio bwaito. Ah, nabete omorisia inde omwaka emiaka emeke. So, ngakora omorisia bwa ekanisa ya Engeti. Engaki eyio muma eyarenge amo na Engeti. Chimanwa echinde chire aa konya nchirakora ki? Nchiraiborwa. Eyio Nyansiongo amo na Kenoria. Ah, muma eyarenge ekanisa amaroba. Tari ekanisa eye bono toroche igaa. Andrew mbuya ore? Tari ekanisa yao. Omanyete ekanisa eye yaturete omwando oito. Nkoyokwa naki naki ekogera ntete korera endugu David. Etwarenge ekanisa ya amaroba aria, nonya tokora ekero togokora chinyangi chiaito chia abanto abanene, naye twakorete ase enyomba ya amaroba. Omorisia Maseti naro aa. Ase intwe abarisia abake machachari, tiagoterera omorisia Maseti ntanya kogotebia, intwe ngoika twarenge iga gete twatagete tokore oboonchoreria ase ekanisa. Engaki egatoka engiya ekero Pastor Deleito Oteya arenge omo district pastor bwe edistrict ya Nyamondo. Tokagenda, pastor oria mbasomete na Ezekiel. Bono tokomoboria ng'a karatotebia ng'aki bono obochori bwe ekanisa bokoba, karatwango nki, agatoa ekanuni yarikire egeswahili. Togasoma ekanuni eyio, togasoma ekanuni, ekero togocha obochori, igo tore ekanuni ya ekanisa. Riria omorisia mosete baganyete etimu ekorwa ase amasukuru konya twachire engeti, ekiagera abanto bagachire ase obochori mbaria babatiswa bwango. Okonyora nintwe toikaranse oro korwa araria korwa engeti. Bono togoika tiga tochore omorisia omotang'ani. Engaki ya omorisia David iga arenge omo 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 omorai bwe chisemi Nyamira. Pastor oteba naye toikara toikaranse komotoka pastor, omorisia okorire egasi engiya lakini this time totaete omorisia David. Agachorwa ekiagera barabwo basogete isiko. Ekero bakoirana, torwe ase ofisi eyio bagoteba ng'a igo emeremo buna yakorire ki? Yabeire mbagatebeti ng'a aah, aa mbuya mwakora bori? Totebie ango ng'aki moroche, naende irana isiko. Bakairana isiko, tokabatebia ng'a buna omoika otore aa, intwe nabo ekorete ki? Nabo ere. Ogoonchoreria gw'ekanisa ya muma gogachaka korwa erio mpaka buna bono twaikire mpaka tore Kenoria na Nyansiongo. Ekero tokoigurwa ekanisa ya Nyansiongo mwaka 15, 2015, omorisia David nere orenge omorai bw'ekanisa ya Nyansiongo. Igo omorisia omotang'ani bw'ekanisa ya Nyansiongo ere organized David Keunde. Ekero togoteba ng'a tiga twanse koagacha enyomba, konya oagachire muma oko okorire. Etwamotebetie twakwana nere, omanyete iga arenge very developmental ande akoaka esabu ya bwango otegerera bwango ebirengererio ebiya. Nkomotebia bori mono boka tiga tokore toagache enyomba ere iga na iga na iga. Mara moja agaitaberana, a very sharp person. Omonto oraire is a very sharp person. Engaki eyemo, ogochori bwe econference ya South Kenya, engaki eyio yarenge ng'a ekerisio kia omorei ogegochia koria bogirango. Ngachorwa buna edelegate korwa Engeti. Erio engeti bono twabere organized, ekiagera nato organizeti. Nere ore edelegate korwa araria, korwa muma. Nkamanya komotebia ng'a bono egere egesango eke kere egiaito, ogende otofeiri. Lakini inche, timanyeti ng'aki togokora, togochora enominating committee, but I'll make sure kwabeire in the nominating committee. Tokaenda bono, eyarenge omoroberi ng'a enominating committee mokogenda Riokinde station motoe abanto bang'ana iga, abapastor na aba na abarandia. Togaika bono ng'a toango omore oyomo oyokogenda ase enominating committee nkaimokia okoboko igoro, kiara ang'akete esabu, nkaimokia okoboko igoro, Pastor Munibi the late, nere orenge omo station director, nabo abaroche okoboko igoro lakini taigokora ki? Tari kong'a ribaga, ngocha komoboria ng'a Pastor Muribi, okoboko otagete nokobariri gose nokore okomwama? Ng'aki rende ng'aki bono bono agachituka bono akarua ng'erieta, narure erieta ria omorisia David keu Keunde, ng'okomosekendi. By the way ngakumia, ngakumia, omo omonto ogosekendia akaria kobora, mpaka naende ngocha ko yaani nkorua ngote ng'a yaani ngo imomaeti David Keunde ng'ai kwa ng'ai ore eh, agateba nankorete ki? Nonde aa, riria ateba nonde aa nasekendirie, emeremo yane ekaera. Akagenda ase nominating committee etamu eyio akaba omorei korwa Riokindo. Nabo asoete ime igo. Egaika Beipak, engaki iga arenge omwanafunsi. David iga asoma ore omonto omonene. Nkogenda nkogenda bare obochori bwe edivision, akachorwa korwa ase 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 econference ng'a nere okogenda na etimu eria as delegates kogenda ase obochori bwarenge Nairobi Mbagathi. That is the year 1994. Ekero anyora ng'a ngochia gokora are amatemo agateba ng'a bori ibaga tingokora ki? Tinkonyora. Ebinto biaroberigwe kera egento amarieta achiire. Ng'aki togokora? Tiga torigie omonto agoteba ng'a no, igo nkobaa omonto. Erieta ning'o oyo? Omorisia Haron Nyandoro. Nkorera ande, nkorera ande, tiga ndarera, ayio mokoyaigwa. Na inche nkanyora ribaga ri'okong'enda obochori bw'edivishe, nanya kogenda naende korwa erio. Oyo oraire omonto bw'eng'encho. Finally, buna monye gokwana iga, mbarigerereti, mbate narikorire ekero naikaransete abwo nambaroche iga. Mbono mogotiria, mbono mokoiruruka buna endugu are koiruruka, kare gokora ebinto ne chinguru. Nonya ninche nabo nkong'ana rero nonya negetiro ngotiira ande lakini rero nase koigwa ng'a tinde egetiro mono nabo nko okorora ng'a bori ndaratende nonya gatato. Lakini ekero twarenge nere bwango iga, aigwete bobe, yago yagontebia ng'a aye omobere okorire ki? Bwangire. Nkorigereria endugu agoteba ng'a omobere okorire ki? Bwangire. Omobere nkwangure, omobere oyio oo ogokwanga pi. Mpaka nainche nabo nkorigia nara ng'a ngocha goika yane engaki omobere nainche ogokora ki? Okong'anga. Omobere oyio nabo ogokwanga. Naria arwa ekero agende nyagitari, twaigwa ake igo gento gete. Yaani ekero omobere bwangire okonyakwanga ebinto ase eke ase ekende. Kemogocha gotirira like this mogotera mogotoranderia igaa, manya engaki ngoikere omobere ogokora ki? Nigo orare buna Daudi, eshujaa yokwegena. Mpaka ekero nyagitari okomorora ako okoenda komo gokora ogosaba, you know, ako akogotebia igoro y'emeremo y'ekani y'ekanisa. Narerire endugu, narerire omorisia, oyo noyomo bw'abarisia baito ase edistrict, orarire. Abarisia twakeire na enamba pastor toigweti amang'ana ayio? Oche origereeri ntobwati banto bagocha korwa igoro bakoiborwa, gose ntonyore tomente okoira rika riang'o? Mbuya mono ase ogocha, mbuya mono ase ogontegerera, na amang'ana amange korende narerire. Abarisia totigare magega, neba chinsa chierete, ekero totebani buna abarisia ng'aki togokora emeroberi. Nki kiaba? Ng'aki? Okay, ah, abarisia baito inchuo igaa, tokore ensemo yaito, ndete pastor. All elders b'ekanisa yaito ya Adventista, ninchi motwa, totere alafu torete pastor. Abarisia bonsi inchuo b'ekanisa y'Egiadiventista ande onsi, tari momoka, ande onsi onye kore omorisia. Omorisia Moseti, saba. Mbuya mono ase engencho y'igoro. Inki kianakwana bo? Bono omosalaba oyo abarisia David atigarie abarisia tokora gento ki eke? Tonyoimokie. Mbaye bagoteba toimokie omosalaba igoro, kiagera David. Bono timaeti abarisia mbare nache nchore nabo babe senior ane bambwatesie. Eh, mogwancha boigo? Ekiagera tore na senior, David nere senior. Inche senior, David nere okabere. Bono konya nare okonya gototunya-tunya gaki, inchi gocha rende naye ngosegete. Sekiari mbuya mono. Namoire okoboko gaki, riakabaga karia ga David akore gento ki eke? Asuko, naende tosane abande. Tosabe. Oyore omuya Tata Nyasae oito ore igoro, ritang'ani mbuya mono ase engencho y'obuya bwao. Mbuya mono ase abasani ba David bachire ere nkeye, naye orayerende. David iga atimoka. David takweti. Ense eye enkeye, omong'ina Esther, na abana, na abamwabo, Nyasae obe omonyakerogo ase bare. Arorekanete. Omogano oyominto bararure nomonene mono, Nyasae oito nonya twaikeire emiaka eye, Tari emiaka y'echeche, twaetire chimbandera nobokong'u, lakini kobotang'aneti igo bokoba obwororo. Eki nakio nare ngosaba ng'a motang'ani Yeso, ekero obokoreri bwaye bobe obwororo, goetera ase erieta ria Yeso Kristo ere Omotoori oito. Aiga oyominto Stephen Miruka. Naroa omorai naraiga korwa ase ofisi yaito ye county, nwaraiga, omo station director oito Pastor Fred Ogango, rero naye bwa ofisi aria emeremo eye ase station yaito ya Mogenda. Ebwate district isano, biaona pastor, nano akabere momwaga, naende gaikira namanyete ng'aki arakore emeremo ase aa. Pastor Sem naro amo naintwe iga, naegwe ribaga na pastor bwe district, na abapastor bonsi bare aiga mbaegwe ribaga na pastor oito bwe district. Bono korwa iga Aa ntabo. Pastor okoegwa ribaga na pastor akoreta. Inche omeke estatement. Ee, e- eng'ana eyemo nimanye nobwate amang'ana amange sana, lakini eng'ana eyemo aa gose erinde ndete pastor. Mbuya mono ase ribaga, eh, ritang'ani Natebire pore bwamwabo. Nare gosaba chidakika ibere, natebire pore, inche inde ekeombe gete gekorokwa Pentagon, ekeombe eke iga egekoinya koumerana na koremia abanto chingaki chi'esabato. Ase abanto aba batano, igo tore abanto babere iga iga, Naende nare gosaba mong'anchere, ng'ee omong'ina oria soda nakonywa mpaka matuko ayio. Tenena abwo, tori gocha iga tenena abwo, oyio noyomo akorokwa Nyambane, oyo bwa Obunga. Obunga are mokoyoye keunde, ise David nkagerete, igo nomoiri omonene gocha aa ndetere chibesa chiria kwabwate, oererie omong'ina oria orenge aa, It's unfortunate ng'a omong'ina taiyo aa, ngocha are, taete gokwana ring'ana erimo iga, naende mong'anchere tindi koira goetania chidakika ibere. Omong'ina otigaire aa omoboraka, buna omosacha gete ore korokwa Joseph, nkagenda aria chache ekero twachiete gosiira chintakana, Nkanyora omorandi onde ogoteba ng'a there is no friend other than Jesus Christ. Yaani taiyo pi, na inche ngakumi. Abasani nakagerete buna omogambi ng'a nomosani one naende ngatwara obwoba. Ekero nachia korigereria naende agenderera gokwana akamanya goteba amang'ana aya. Agateba ng'a omonto oterete ogotera what a friend we have in Jesus, ng'a omonto oyo iga arenge entakana buna omogambi. Tabwate ise, lakini nabwate ng'ina, naende barenge abataka. Omonto oyo riria agochia konyuoma omoswati atagete konyuoma, amauga abekirwe, enyangi yandairwe, etigarete six hours, riria agochia goisibi, agaaka roche agakwa. It was unfortunate. Omosacha oyo akarora obororo akang'anya korwa ense eria ya Ireland. Achie gosomera obwarimu gose nache gokonya ng'ina. In 2 months akanyora omoiseke orenge omuya sana. Omoiseke oyo iga bakamanyana bakaegana baganchana. In 6 days omoiseke oyo akarwara ake iga unfortunately nere agakwa. Amagombo amanene. Omomura oyo akamanya gochenchia agateba iga, Mosani taiyo otatiga chisasi bweka. Ekagera akarika ogotera oku, Ng'ina atomerwe gochia Ireland agotegerere, lakini tateba ng'a nere okorigete. Ekero ogotera koria gwaika ng'ina agotegerera, What a friend we have in Jesus, ogotobogoreria all our burdens. Oiruete ase engencho y'ogokugwa, ase engencho konya twasirire, agatoboria. Ekero omong'ina oria akoigwa ogotera koria enkoro yaye egacha ang'e. Omosacha oria akanyora ng'a ebinto bi'ense eye mbosa, basani inse eye mbaiyo, agachora gosiira ababoraka, agasora gosiira chintakana, agachora gosiira abagotu, okobaateria chinko. Finally, Omonto oyo akamenya obogima bw'ogosemeria ng'a Yeso nere omosani. Akamenya emiaka emenge ase engencho are gosiira abanto baria bare needy. Ekero agochia gokwa, oyomorendete akamotebia ng'a suka ake iga omanye koirana. Riria agochia koirana, agadisappear miraculously. Ekero amatuko aerire atato, agacha gotoka ore roche, Oirire namache buna omosani oye oria omotang'ani airetwe. So I want to conclude ngoteba ng'a tosirane, omogambi kwabeire eriso ri'enka eye. Konya ababoraka, abakobaunereri obakonye. Okonye abagotu, okonye abakungu bare ewiki chenda. Nyasae nagoseseni ne efamiri yao. Igo it is good, eh, narorire ng'a mbuya momura omino nare agwo, bwaterera nere, mosiire omong'ina. Ntagete gokora ngoteba ng'a omong'ina ngokoa nde 1000, buna enare ere yaito ng'a ekero twa. Goika torue erongori, ekiagera mambia ntokoreti ki? Ntomanyeti. Gose bakwanie obatebie oboiri, ong'e chibesa echio. Mbuya mono manager. Na inche nkorera gocha enka eye, enka eye neya abairi bane, batokonyete chingaki totabwate, nabo twarenge korema aa, mpaka tokaba chinguru buna tore iga. Mogoteba amina? Eye nenka eseseniri, nenka y'abanto bagoso banchete amasomo, gaki amabebe twaretire, mbuya mono rieta nkorokwa Nyambane, noibwa obunga. Mbuya mono manager. Omwana one oyo Truvena mbuya mono. Ong'eire siringi mia tano ngima goteba mbuya mono. Mogambi ng'a motore korabeke whatsapp to consult togosi togo assist. Ng'aki mogoteba ebinto abwo? Mbuya mono ase eng'encho y'emeremo emiya. Mbare Bagoteba ng'a Pastor Josiah Njore atenene erinde agende ne program. Pastor karibu, buna abarisia aba totigane ase eng'encho ya gokora amang'ana ande. Mbuya mono omorisia. Intwe yaito ekoba enyeng'e ase twaikire, ntori korambora ekiagera yakorekire entambe. Nyanchere ekero nkorenta abarandia, Naganie nkamoche bosia in a special way, egere tobabi As where are you? Nasabire moche mwensi gocha iga, eh, mware gocha na ebirogo, you sit here, gose rogoro aa. Bire moche gocha mwensi. Pastor Matilda, ekero nabarangeirie inchuo gocha Pastor Ogango ng'ai are? Oh, I'm not seeing you. Inchuo gocha, inchuo gocha. Eh, Andrew ekero okobabanga ng'a aria mbuya babange, ekero akobabanga igo bono nari ntagete gochia korenta abarandia, korende nkobainyoria ng'a amatuko ikomi y'ogosaba iga agochaka tarehe saba, tarehe saba nchumatano, otokoyakorera ekanisa ime tarehe saba mpaka tarehe kumi na saba. Iga abakeresito mora nabo nare kobainyori ng'a ntori gochaka esabato tarehe kumi, togochaka esabato yaani chumatano tarehe saba. Chiprogramu echiakete ekagera tokareta chinke. Igo chumatano chikanisa ime tore mpaka tarehe kumi na saba. Tarehe kumi na saba omokorunka moragere moigote buya rituko erio, mokoberera ang'e endagera endagera enkegere morangerie Omonene, igo moigote buya korunka. Toigwanaine? Morigochia kwenena kama mochie kobera oo, engaki eye rituko eri neri'ogosaba, igo mokweng'ata mosabe morangerie Omonene. Mbuya mono. Enka yachire bosia. Allow me to make a statement, egere ndete abarandia aba iga. Daudi, ring'ana ndire aria akorekanete ase egetabu gia Samueli ya kabere chapter 3, osome 32, omonto okorokwa ng'a Abuna ekero agoitwa. Omoriki agoteba ng'a and they buried Abner in Hebron, and the king lifted up his voice and wept at the grave of Abner, and all the people wept, and the king lamented a fool dieth. Goika 38 omanya goteba ng'a And the king said unto his servants, Know ye not that there is a prince and a great man fallen king, and these men, the sons of the Zeruiah, be too hard for me? The Lord shall reward the doer of evil according to his wickedness. Want to say ng'a ogokwa kw'omorisia Daudi ase enkoro yane nigo kore okorito mono ase ebirengererio biane, and am too weak. So my pastors. Na inche nintagete kwana. Nyanchere mbaretere oyo Pastor Matilda omambia. Bakwani. Abarandia bonsi, abarisia, abashiriki b'ekanisa korwa chikanisa ao ao, tiga mbakwanie ng'a bwairire buya. Mbuya mono inche Pastor Matilda Kemunto, James Mayunga, noara iga, tiga ba salute, eh, mbuya mono. Thank you pastor, tigana ne. Mbuya mono ase enchera ribaga, inche nagakwanire iga, Pastor Jack Job, Elder noare aria, Elder Job, nere oria chaplain ya Kweba High School. Thank you. Oyo nomorisia Ezekiel Onyango, lakini nigo are esukuru y'oborandia. Is Pastor Ezekiel Onyango, nabo erabe mora moramanye amang'ana aya, tiga akwane moigwe. Thank you pastor na abarandi bonsi abamura abarisia na abasiriki baminto mwensi na efamiri twakoeng'ora tiga mbakwanie ase omogoroba mbuya more ase eng'encho pastor ominto ondwere introduction inche nomorisia. Oyomomaete botambe, na baria batamanyeti, mwaigure amarieta ane. Thank you sana. Mbuya mono. Inwe inwe nakora introduction nabo mogoisaransa aiga tomogenda station. Pastor Shem nomobasito oito buna obonchoreri bogochi bwaba rero nabo are emeremo lakini nabo are nobokoreri boria boria. Hector Ekefungo, bono momanye gosabera enka eye nkenaetire ase amaboko aino inwe mogokora babere, you dedicate the family. Welcome. Mbuya mono Pastor. Buna mwaigure Pastor Shem Kelvin Otieno, inche nkamata amaro, bono nainche nachire ase enchera ya David Keunde, abange bakwanire amaya ayabete ogokora buna omorisia, Namaya ayio, nainche nabo anyambokerete, na taiyo ore permanent, kera oyomo oito ngotimoka are buna abeirwe gotimoka, igo nonyare koba moyo naende bado, naende ngocha gotimoka akorete ki naende? Naende ngocha gotimoka arenge. Gose bono tinamatuko amomentete? Lakini mwisho nakwete? Igo mwisho nakwete. Igo bono are gokwa mapema, are gokwa engaki eria, ne. Are gocha gokwa mapema? Gokwa mapema mbuya. Igo mochete goteba ng'a faida yarengeo yokomentwa miaka ikomi na etano? Eh? Igo ne changamoto, ne changamoto ng'a amatu emiaka eye ikomi na etano ya added value. Tebe ng'a teiyo lakini kumbe yakorete ki? Lakini ng'encho eye neri ng'a naki okoba mo ekero ore moyo no added value? Gose nabenga ng'a nonya kware gocha kora ki naende? Kware gocha korwa oo. Abanto mbare omanyete abanto mbare nkoraigwe nonya omokungu ago akorigereria omosacha ogoteba ng'a inche omosacha mbwate gose ninki mbwate? Nero. Igo ng'a tabwati value, yaani akomorigereria akora kere ki eke? Ara ng'a tabwati value. Igo ng'a ora ng'a nerong'i lakini ti nerong'i mosacha nerong'i igo timanyeti ng'a abasacha mbarenge bare chirong'i igo ng'a abasacha nabo baroo bare abange bare chirong'i lakini rende be of value in your family, hallelujah. Yaani ase enka yao naye kaba omonto bwe rigori, kaba omonto obwate kere ki eke? Obwate rigori, obwate engencho, yaani okorekana ntari enka yoka, ekanisa, kaba omonto o value, okoba felt, yaani okoigwa ekero otaiyo abanto bang'a ribaga riakore ki eke? Riabeire aa. Eh, ase ekenyoro kaba omonto naye yaani bwanchire na abanto mpaka riria omochando okoba amang'ana anga buna aya akoba, abanto bateba ng'a gaki, kai tware gocha korusia buna ororia oyo? Eh, kaba ovalue, tari oria ogokwa abanto bagoka, eh, abanto bagoka. Omanyete ng'a omonto nare ogokwa abanto bagoka? Oyio nororia oyo? Eh? Abanto mbare abanto nkorokwa barenge amarieta, lakini omonto orenge omorogi egiata, erieta riao nkoroka kware nkorokwa kwarenge abana? Ere buya gose ere bobe? Naro omorandi orenge iga agoteba ng'a, ng'a naende mbaboke korwa raria, korwa riroba. Bono esabu yang'a ng'a baria barietwe rende, Kai bagocha koboka korwa igo irabaki bono onya kware onya korakwa rietonde kai bono ogocha kotwara chinguru chiokoboka bono aye ogocha koba riroba aroo abarogi nkwani ango iga abarogi abarogi nkwani abarogi mbuya more. Oroche onye kwarenge aa, naende twaigure ng'a naki, ng'a mbaboke, koi kwariete nkai ago kapasa nkai agocha koboka korwa bono. Igo meaning ng'a bono ri aya no ore embera ore embera ya oyokwete okarusia riroba okabeka raria, ere buya gose ere bobe? Tiga ntebe naki, nkore ngoteba iga, korwa ase egetabu kia Revelation 14 verse 14, 13 and 14, kegoteba ng'a erio nkaigwa eriogi rikorwa igoro rigoteba naki? Rikaya, ng'a mbasesenirie abagokwa korwa bono bare naki? Bamwegenete Omonene, ee, tiga bakore naki? Tiga batimoke. Ogokora kwabo gokore naki? Kobatunyane. Haleluya! Bono ndoche ng'a ogokora kw'omoga kw'omorisia kw'omorisia David korokwo nabo kogenda komotunyana, ogokora kwaye. Lakini naende ogokora konde nkore aye bono orakwa buna oroche amaya akwanirwe amang'ana akwanirwe amang'ana akwanirwe a David, bono aye gose mogano oye naki orasome. We have two recording angels, two recording angels, kotiga ndaraborie bono buna bosa igo. Mbarenge banchete korigereria evideo, korigereria iga ebinto bi mbarenge banchete korigereria etv iga amang'ana gete iga mbarenga? Mwensi mwanchete? Amang'ana omanyete we have two recording angels, ande ake 2026, tiga bono mbeke 2026. Noche buna gainuka nkobwata bare evideo naende ba record amang'ana arenga? Audio and what? Eh? And visual tari bo gose video. Barusia evideo gose bakora geki audio. Amang'ana naro amaraika bakorecord ogokwana. Na amang'ana aro amaraika bakorecord babetagere ki eke? Evideo. Bono tiga ndaborie, ntagete oake ebicha yao ya magega ya 2026. Evidio eh ya 2025 ebicha yarusetigwe oyao aye ogokwana aye ogokora bono iga nkonyebeka tore erigererigwa ng'o oranche erigererigwe ng'o oranche erigererigwe eh yaani amang'ana aya 2026 yonsi pi abe aya botuko abe aya mogaso abe aya ki bono ng'a nabwatetwe bono bono inuka Bono atobekire ng'a pray yango, pray yango. Moigwete bori? Mbarenga baranche ebi- e- evidio yabo ebwatwe erigererigwe? Igo moigwete ogokora okwo ngotobwatie? Eraba ng'a gwakure, ogokora okwo ngokobwatie? Ee, ngokobwatia, gose bono gaki, ekero korakobwatie, korakobwatie ase amaya gose ase amabe? Aria kwarokora ki? Omong'ina oyomo, I'm sorry, omong'ina oyomo pastor ngose ngokwana arasabe, omong'ina oyomo, mochigete barenge abakungu babere, omong'ina omonene omoke, Lakini omoke ase eng'encho yarenge ne chinguru buna naigwa oria agoteba ng'a are gotuma tuma omo omonene ere konya chinguru chiakora eki eki. Lakini omoke ere nabwate chinguru chiogotera naende arenge ekwaya. Moigwete bori? Lakini nonye orenge ekwaya. Naende nabwate enchera ya porogochi, naende nabwate enderi gete yang'o, tinkomanya gose neya ng'ina gose neya ise, lakini echinyete koba echia echiabang'ina, tari bo? Ekero nkong'a enderi ya ng'ina, nanya kong'a enderi ya enderi chinderi chinyinge na echia abagaka gose na echia abang'ina? Echia abang'ina? Okay, tari mang'ana, tari mang'ana. Bono ekanyarekana omwana oyomo, Igwa, omwana bw'omong'ina omonene akagenda Amerika. Kero agenda Amerika, bono kare Amerika, Nyasae akamosesenia, aganyora chibesa, agatoma chibesa gocha raria nka kwagacha enyomba. Enyomba marengeti entang'ani ere agachwe neyang'o? Eh? Eya mama omwabo, ndoche nabang'aini more. Basi bagachaka koagacha enyomba yang'o? Tata enyomba engiya kabisa. Omong'ina oyo omoke ore gotera ekwaya naroche buya? Okay, eng'o enyomba eyio yaerire. Naende chibesa bono chiakabere ngotomuchire enyomba ya kabere ekore ki? Enyomba neyang'o eragache morengete? Eyo ka ndoche nabanto abang'aini more. Ey'omomura. Naende bono ere agakagete ng'a neyaye, ning'o bono okoagacha naende? Iga agatoma ema emapu engiya kabisa, enyomba engiya pastor, riria bono ekonya koagachwa mpaka eko akonya gotomerwa chibicha gochia ng'umbu, enyomba ekaba engiya kabisa ekaba finished finished igo naki? Furnished furnished, gaakwa chirangi kera egento, gatomerwa. Bono ekero agateba ng'a bono tiga ache konyeigora, akarwara riaa, oywo bono ochire aa. Bono otomire chibesa chigari gochia aria egetii ki'endege, kabisa bagotera, omokungu oyo agotera ng'a ntwanya gotongita aya, rero yakorire naki? Lakini enkoro naki ere? Enkoro eigwete bobe, lakini gakomira ng'a ririri ntwanya gotongita, rero twakorire naki? Barenge bakorate bakorateba iga. Kumbe omong'ina oyo omokungu oyo. Achiete iga are omorogi, oeirwe amariogo, omomura oyo ogocha amobekere abe richara tairana America. Lakini iga akagotera, iga agotera kabisa agoteba ng'a ntwanya gotongita aya, bapimete buya eyanga eyuniform, aba abang'ina bono barete bono omo omomura ochire nkaa, buna achire nkaa iga omong'ina nere omogaka nere buna abegete kabisa iga, kumbe orete eCCTV, egeita keria abamura babekire. Buna babeka CCTV mambia aye bono, monywete bori? Iga arosete, akabeka eCCTV ekabwata, kumbe obotuko obwo nere iga iga arosete, botuko bokobwata nari bono akorete egasi. Oyio okominyoka, korusia chianga, kobeka amariogo, gokora ki ang'o, moroche bori? Kere gekobwata, akabwata agakora, ntagete nachireri, buna akora iga, mambia aye, kagochia korigereria akanyora kai. Nki eke? Lakini ere akagenda bono bakareta endagera kiang'o chiombe, abanto bagatangaswa endagera Omoamerika ochire nyomba yokoigorwa, ekero baragere baigotire, momura agateba ng'a evidio nere ankoreta nabwatete korwa raria mwancha ee nkai togochia ekabekwa. Natenenete, tiga Nyasaye atokonye tobe amarwa bagosomeka buna keunto akore geki eke, mbarenge bagoteba ng'a toganerie efamiri eye engiya ase eng'encho y'ayio, mbuya mono sana, thank you. Ndoche ng'a embura yature ase amarieta Pastor Fred Ogango, omo station director o o Mogenda station. Bono narorire abanto bako embura yabagasire mpaka efamiri. Embura yaetire? Eh, lakini ase eng'encho bagotwerwa, nare gokomekia estatement eyemo iga, ekero tobasabere ekora pastor okwanire. Eki nare goteba nakabeire omopastor iga iga, Keunde ntwakora nere mpaka chief ekero akobekwa obogambi nonda. So I have been a pastor here ase amatuko aya onsi. Nabo ntagete goteba ng'a twasiriri omonto bw'eng'encho naende omorisia okorire egasi buya orenge so much cooperative ase emeremo nainche ekero naigwete amang'ana aya nachete aye wiki gati naende nachire bono iga. Bono eki ntagete goteba nkeri ng'a amakweri aro nakorete naki? Ntwagaterire ng'aki? Abange bakure, abange bakure, ase igo, ase igo. Omoteri onde nanyore ogotera ng'aki, Inche tindi chuma, totere rende totere totere bono, Inche tindi chuma, Omonene Omonene bwanchete. Etokogenda ng'a Monene bwanchete, togende bono. Inche tindi chuma, toirore bono ekero twaigure buya twensi. Inche tindi chuma, ase igo, ase igo. Ee, ndoche ng'a embura ya yatire, bono ase eng'encho twasomerwe ekobungo na pastor, nabo nare gocha goteba egento ekemo gioka egere tosabe. I want to give one illustration egere tosabe, tosabere efamiri eye. Baria momanyete, omonto oyomo nare okoreng'ani makweri, ogopersonify, gopersonify amakweri buna omonto. Iga agoteba ng'a makweri akagenda omochigete, ekero agenda omochigete iga abwate elist, elist ya abanto bagochi gokwa, abwate elist ya abanto bagochi gokwa, agaika omochigete, ekero aika oo, akanyora omosacha gete akamotebia ng'a Ase elisti eye ndoche rero naye kware gokora naki? Naye kware gokwa. Elisti abwate, naende nere obwate ama, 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 yaani egetokomoroka makweri. Bono okomotebia ng'a kobwatekana nelisti yane, naye ogokora naki? Naye ogokwa. Oria akarigereria akanyora amaene na abande mbarikire. Akamanya korwa akamoboria iga, Makweri, endagera ero nori? Ntarakwa, endagera ero nindosie okore naki? Orie. Oria akamotebia, Ee, oroche kwaye kogenda riko naki kware korosia eng'ana ere ng'aki? Engiya. Oria akarosia endagera, akarosia endagera akamoretera, makweri akaria, akaria akaigota, buna buna aigota, agateba ng'a kwarosia endagera engiya tiga ndarara. Akarara esuba igoro. Oria akabwata ng'ora erisiti eri, akarigereria, akamana korwa orende ekero arigereria, akanyora nabachagete abanto agateba, egento kerankonye bono, igo nkorusia korwa igoro aa, erieta eri ndikore naki? Ndiranie inse. Ekero nariiranirie inse, rende ndaba, ndakora naki? Ndarabera. Bono agakora erieta riria agakora. Oria riria achia gotaboka, agateba ng'a kei, igo kwandageria buya sana yaani naigota, naigure buya, naende buna natimokire nabokire bono tori korakwa. Bono na bono nkoramanye ore, bono tindi gochakera korwa igoro, bono ingochakera moroche naende ng'a ogochaka. Naende nere, igo ntagete kobatebia ng'a amakweri atonchokananire, na tokora kende gionsi amakweri nakorete naki? Naro, tiga Omonene aremie enka eye, aye eseni twayesabeire amaya, na intwe aba tore moyo tomanye amakweri nakorete ki? Naro. O pastor inchuo tusabere efamiri. Tusabere efamiri timanyeti gose moisaranse igo gose moratenene gocha iga, lakini nonye egotu intwe inchuo motenene, inchuo motenena because Ning'ee pastor asabe nkore egere toabarisia ribaga. Basi, toire ribaga bono ase eng'encho y'ogosaba, nonya togosaba, nainwe namokonyora enka eye, erinde tobabeke ase ogoko Omonene. Tosabe ango. Omwanchwa omotongi Tata Nyasae, ritang'ani twakobakire aba tore moyo, bwanchire toike rituko ria rero chitariki isato chi'omwaka omoyia, na esabato entang'ani y'omwaka oyo omonene. Mbuya mono ase eng'encho bware kwaretire efamiri eye y'omorisia David Keunde. Mbuya mono ase engencho y'amatuko aya kwamoa ase obosio bw'ense bw'okomenya, mpaka kwarora ng'a mbuya bono motimokie korwa ase obosio bw'ense na korwa ase ememo yaye y'amaboko. Bono Omonene, efamiri nabo ekonya koumata, nabo ebwate ebirero ebinge na amariga amange ase amaiso abo, buna abasomba bao twachire aa twensi. Igo twakoborire Nyasae oito otinyie amariga are ase amaiso y'abasomba ba ase etera ya Yeso. Tata oito ba ogosemeria gwetanetie amakweri amo nembeera. Omonene oito mwanachete ekiina amo nere, bono koranche abatore moyo nintwe toragende ase achiire. Erabe eleseni enene ase tore, ng'a naintwe torarosie obwamate bwaito bobe obuya, neba twatimokire buna omorisia abeire gotimoka, Nyasae oito totimoke tore abanto b'ogosemeria gw'okobokigwa. Bono konya omong'ina bw'enka eyo oyotigaire, konya abana bonsi ba keunde abatigaire, orete obwanchani, orete oboerani obuya, Orete obomo, erinde Omonene oito ribaga riria omogaka abwate ase ase obosio bw'ense kobua mono ase enka, orie aboyie ase enchera ya bene Omonene, erinde enka eye egende egwaturwe ase etari yao. Tata oito amabande na mbeo chinde mbe Saitani are gocha gwanchera chiguse ase engencho y'ogoetana na gosaria omoyega, twachitogonyeire na togosaba ochietie are ase etera ya Yeso, erinde ekero omoyega bw'omorisia orabe buya, Rieta riao ndiboke ndimoke rigugoro, na abange mbache ase ogotoreka goetera ase enchera y'omoyega bw'omorisia ase obosio bw'ense. Bono koranche nkenye gitere kegima, na obuya bwao bogende koba bokororekana. Konya na kera oyomo oito yoika aiga Omonene ase engencho y'okoremia efamiri. Konya abarisia ababwaterana amo nomorisia keunde. Konya abapastor bonsi ababeire bagokora emeremo amo nomorisia keunde, ande ake baumiete ase chinkoro chiabo, buna Pastor Josiah Nchore, Naboigo nogango Tata oito nabo baremie kegima ekiagera ribaga ndire aroro riarorekanire ekero omogaka omorisia abeire ogotimoka bono aiga. Koranche bono remia abanto bonsi ekenyoro gionsi na ekanisa yonsi, naboigo erabe efunso enene ng'a naintwe ntotimoke korwa ase obosio bw'ense torose obwamate bwaito bobe bwa boronge nyuma totaratimoka. Ogwancha kwao koreke ase onsi, kaba omorai mpaka omoerio, ekiagera twasabire goetera ase Yeso Omotoori oito. Amen. Omonene, mbuya mono ase engencho ogotomanyia ase amariko ao, ng'a ekero abanto abachenu bagokwa, amakweri ayio nigo are ay'engencho enene ase obosio bwao. Ntomanyete ng'a omorisia Davidi omenyire ase obosio bw'ense ogokorera emeremo ase Hekalu yao. Nabo twaye gosaba ng'a ekero mwararete, mwakwanete amo nere, Naende tware koreta ogosemeria okonene ase efamiri, ng'a ekero omonto ararire ime ya Yeso Kristo, ogosemeria nkoro ng'a ekero abachenu bakoboka, nere naboke. Bono tware gotiga omong'ina otigaire omobaraka, amo nabana na abachokoro abamwabo na ekanisa engima nonya na estation yaito engima, nabo tware gosaba ng'a Omonene oisaranse ase enka eye obaremie, oba obae ogosemeria gwetanetie embera. Omosafara ekero orabe omochango, Amo nenyangi yaye enene, ekero arabekwe ase agochia gotimokera, oganyete ogocha eria eria kwao eria kabere, twasabire ng'a Omonene obe naintwe mpaka omoyega oyo bwerie. Naintwe iga tokorora amakweri na emechando agenderere agendererete iga, tonache ebiina neba ntwarara, torare ime ya Yeso Kristo, ekero okwerania oboruoti bwao, naintwe tochie koboka twaumerane abaminto bararete batang'aine. Bono igo kera oyomo ekero ararue, twomekere ase amaoko ao, igo twasabire ase erieta Kristo Omotoori oito. Mbuya mono, bono nabo nare kobatebia ng'a amatanga aya, buna omo station director nonde aa, ekoera muma na eyemo ase chiri nkoraa ase chidisui isano. Igo noo tore mpaka twaeniri omopastor omorisia. Mbuya mono moseniwe. Thank you. Enka twabaganeirie amaya, Monene tiga ababeke chinguru. Ekero abarisia baito bagotigara gochia ensemo aria. Pastor Nyaundi baa okoboko. Thank you. Esabato egocha iga ere esabato ya Health Ministries, iga abanto baria ba Health Ministries eprogram nere ere online ntoyetunye toyenyore toyeprint igo moyenyore korwa opastor moyenyore korwa ase abarandia baino eprogram eye eratumeke on Sabbath. Equally nkobainyoria ng'a.